Vawlei khuazaram kip ah a ummi Chinmi nu le pa, u le nau nan dihlak lunglawm thanuam tein vaurawng buan tual in kan in don ṭhan hna. Tuzan zong Pathian nih damnak he lam a kan hruai i hika hin kan miphun ah tha le zaang in pum le rua in paṭhawng kan neihmi hna kan hawile Ukling Thang siseh, Rung Lian Ceu siseh, ka hin Sanglung si hna seh, an pathum he biaruahnak kan nei hna lai i kan miphun ah hin anmah bantukin Pathian nih talent a pekmi hna an pahrang, an pathiamnak, an thiamnak, an ṭhawnnak vialte ram le miphun caah hmang in tuzan zong ah hin phaisa tom he vaurawng buantual an rak chuak ṭhan i an thinlung put hrimhrim hi lung a hmui taktak mi an si. Tuzan zong anmah he bia kan i ruah lai. An thinlung put vialte kan theih lai. Ram le miphun caah midang hawi caah zeitluk in dah an nun an sian, an ṭhawnnak an talent vialte zeitluk in dah an i pek timi kha tuzan zong ah kan hmuh hna lai i a sunglawi taktak lai. Cucaah cun tuzan zong a kan zohmi nan dihlak te a hramthawk in a dongh tiang lungdong lo te le lungnuam tein thanuam tein zoh kho ding in rak zuam u law a caan ah cun vaurawng ning kan zoh tikah hin a dongh tiang kan ṭhutpi lomi tampi nan um i tuzaan hi cu a sunglawi tuk lai caah khan a dongh tiang hrimhrim rak kan ṭhut piak cio ding zong kan in sawm hna i tuzaan hi host a kan ṭuan piaktu dingah Pu Mawi si lai i Pu Mawi nangmah sinah caan kan van pek i nangmah nih a ṭha na ti ning in van kan hruai law. Cung te ka lawm. Tuzaan hi a sunglawi tuk caah hawi hlan ah donnak hla kan van ngai ta lai. I biakku kan van sawm ta lai. Hello, moi gai lawm. Tui van sak dingmi Khrihfa hlabu si. Ka thlarau za ṭha timi si lai. Hello. Kan i lawm tuk biak ku. Zingka hlasak hi na ziak chin lengmang. Kan i lawm taktak. Si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte philh lo ding in kan in cah lengmang mi hna Vaurawng phei tuzaan ah share a tuah rih lomi nan um a si ahcun share rak kan tuah piak u. Mi tampi nih fawibai tein an rak hmuh khawh ve nakhnga ding caah rian nan kan bawmh a si ti kha kan thanh tawnmi kha kan van nolh ṭhan. Tuzaan hi Rung Lian Ceu, Sang, Sang Lian Thang, Uk Ling Thang hika hmunhma a ṭhumi an si. Tuzaan hi hika Uk Ling Thang hi zapi hmai ah a chuah lonak a sau. A konglam kan theih lonak sau i tuzan hi kan sin ah hong i tel kho i kan i lawm taktak. Rung Lian Ceu zong caan sau nawnpi a aw an kan van theih lonak a sau i kan i lawm taktak tuzan ah hi kan rak kan telpi khawh i i Sanglung hi cu sang pumpak in keimah he zong kan i chawn lengmang i anih hi khua lei rianṭuannak tete zong ah hetchet tiah a cawlcang ve i a zeimaw caan ah kan hun hmuh khawh deuhmi ah a cang i tuzan ah hi hna pathum hika hmunhma an rak ṭhutnak a ruang bik hi tuzan hi dollar he kan sinah an rak ṭhu. Dollar he kan sinah an rak ṭhu i ram le miphun caah an i pekchanhnak, an i pumpeknak, an thazaang ṭhawnnak in an rak hmuhmi chawva kha tuzan ah hin hika hmunhma ah an rak kan kenh. Cucu a sunglawi tuk i kan i lawm tuk i hi bantuk i thinlung put an neihmi hi mipi vialte theih ah phozar tlak a si caah tuzan ah hika hmunhma ah an rak ṭhutnak hi a si. I ka hin Dr. Bawi na um maw um lo maw? Chikkhat te biahal ta ka van in duh in um ahcun. Oh, tin. Oh. Oh, si. Biahal ta ka van in duh. Tuzan ah hi hna pathum nih hin zeizat dah tlun zoh an van kan phurh timi te kha na van kan thanh piak ta hmasa ṭha lai. Si dollar thong 11 mu. Dollar thong 11 he hika tlang an rak chuah mi si. Kut beng hna usih. Kut beng hna usih. An pumrua hi dollar thong thong 11 he an ai le tuk mi lawng te mu pumrua an pumrua hi kan i lawm taktak mu kan i lawm taktak. Si. Tuzan i kan sin i ṭhumi hna hi hika Vaurawng team pawl nih hin kan ngamh hna pei ah Australia lei i Pu Van Kung Ling le bang nih hin cun a ngamh tuk hna. A tei le tei lo tu kha cu chim awk ṭha lo le mu an i peih lo caah khan i tuzan Vaurawng team i a rak ṭhumi le hika kan paṭhawng pathum hi peih ah aa tlukmi lawngte kan si. Ahodah a ṭhawng deuh timi mipi nih nan kan thei rih lo. Zeicahtiah cun kan i peih lo caah khan kan i peih rih lo caah khan i tuzan a rak ṭhumi hna hi ka hmunhma tuzan cu kan i pai lai i hi tuzan ah aa teimi paoh hi tei si lai. I kan pucung te peih a thiam taktakmi si Pu Elek si Pu Van Kung Ling si kei hi Tain Luci ka si lai i Dr. Boy peih ṭhawng lawng te kan si cun kan nungak pawl zong hi peih ṭhawng lawng te an si. Tuzan cu Vaurawng buantual ah aa pai ding kan si. I tuzan ah hi a pakhatnak te ah hi phaisa thong 11 hi zei ti bantuk in dah hika hmunhma kan dohthlennak ca hin a rak chuah ningcang a konglam tawite kha hawihlan te ah zeidang kan van i ruah hlan ah van theih ta kan duh i hika hin Sanglung nangmah nih kha phaisa thong 11 kong he pehtlai in khan mipi sinah fenhnak van kan tuahpiak ta law zei bantuk in dah a rat ning a si ti kha. Siseh ka lawm. Pakhatnak bik ah i lawmhnak ka van chim ta lai. Tuzan ah Lai miphun kan dihlak caah a huap in rianṭuanmi Vaurawng kan pale hna nih kanmah pathum thil hmete kan rak i kenmi ruangah tuzan bantuk ah Vaurawng nan caan sunglawi na kan pek i hi bantukin biachim kho ding in caan ṭha na kan pek ca zongah tampi kan i lawm ti kha i van chim ka duh. I tuzan ah kan i rak kenmi kutput te hi mipi sinin kan rak hmuh ciami lila a si ṭhan ti kha i van fianter ṭhan ka duh. I thonghnih 2020 lio ah khan CDM me rak thok hmasa bik lio ah khan atu kan pa le Vaurawng nan rak dir deuh hlan ti ah khan si. E hika hmun ah Runglian keimah Ukling tiin bia kan i ruah tikah kan miphun caah zeidah kan tuah khawh ve lai kan nih pathum nih ti kha bia kan i ruah i kan ti khawh dingmi cu pei kan tuah lai i kan hmuhmi phaisa hi Laitlang lei i CDM a tuahmi duhlonak ralkap uknak duhlonak a langhtermi hna bawmhnak caah a ṭhahnem ve kho men ko tiah khan kan pathum hnatlaknak in bia kan chah i paih kan rak tawlrel i cu lio ahcun kanmah tangka te rak chuah in a hram kan rak thok i paih kan tuahnak ah kan hmuhmi a dihlak hi thong 30 le thong khat a rak si. I cu lio ah dollar thong 20 hi vei sinah CBC USA kan pa le sinah kan rak pek hna i CDM a tuahmi sinah zeitindah an phawtzamh ti kha cu kannih nih a kalnak kan thei ti lo. Kan pa le CBC USA sinah dollar 20,000 kan rak pek hna. 11,000 te kanmah nih pei kan tuah ṭhan te ah maw a ṭhat lai asiloah zeitik zawn i dah a herhnak bik ah kan bawmh te hna lai ti hi kan i rak ruah i kan i rak chiahmi te a si. Nihin ni ah Vaurawng kan pale nih hi bantukin a biapi tukmi tlang nan rak au tikah hi zawn te ah hin kan pek a herh ko. Hi zawn hi caan ṭha bik caan rem bik a si ko tiah kan ruah ruangah tuzaan i kan rak i kenmi dollar 11,000 he Vaurawng kan pale sinah kan rak putnak si. Kanmah pumpak tangka rak chuahmi si loin ramkip ummi kanmah nih CDM ca pei kan rak tuah lio i pay per view in a rak kan zoh i thazaang a rak chuahmi mipi nan dihlak nih nan rak chuah ciami phaisa ti kha tuzaan ah nan sinah kan rak put ṭhanmi si ti kha mipi sin caah Lai miphun caah kan rak put ṭhanmi si ti kha i cu tangka kong te he fiannak ka van tuah ta tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Rung Lian Ceu kha ka van in sawm colh ta lai i tutan ah phaisa 11,000 dollar 11,000 atu dothlennak caah siang ngai in nan hon chuahpimi kong he pehtlai in tuzaan ah mipi sinah chim na duhmi le na thinlung put hawihlan te ah mipi hmai ah na hmurka a van langh lonak a sau i mipi zong nih an in ngai i kanmah Vaurawng team zong nih kan in ngai i te cu nangmah request ka van in tuah ta duh. Si mah tuk in Vaurawng nih caan zong nan van kan pek ve caah nanmah nan cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei. CDM kan rak tangka kan hmuhnak le kan rak chuahpinak kha cu Sanglung nih khan a van chim pah dih cang ko ve mah kha kei ka ruahnak cu tlawmpal te ka van chim ve lai. Mah kong he Laimi kan chungah hin fundraising zong he a tam ngai cang e. Kanmah zong nih khan kan thin i tangka mah vial ummi khi kan share ve lo. Khuazei sin dah kan hlut lai, mi zei sin dah kan hlut lai timi he kanmah vial pathum zong kan chawn lengmang hna i mah hlan ah hin hau sin taktak han kan hlut lai timi he bia kan i khiak kho lo. Nain vaurawng thil nan hon tuah ning he kanmah pathum nih kan hmu i nan thil tuah ning a ṭha tuk. Cun nan thil tuahnak zong ah hin mipi nih thazaang nan pek tuk hna i kanmah zong nih thazaang kan in pek tuk hna i mah kha kanmah sin phaisa tangmi te he kan pathum lungtling tein amah sinah hin tuah ko sih. Amah nanmah vial vaurawng tu nan rianṭuanmi hin e kal bik ko tiah lunghmuh bu tein nanmah sinah hin tangka he kan rak chuah mi si kan lawm. Kan i lawm Rung Lian. Kan i lawm taktak. A hmasa mipi a kan zohtu van in cah ta hna ka duhmi cu tuzaan ah Sanglung, Rung Lian Ceu, Uk Ling Thang hika an pathum tein an rak ṭhu i pakhat le pakhat zuamcawhter kha si loin an i paih lio cio ah khan anmah fan cio kha mipi a kan zohtu chungin nan um lai. Anmah zong hi pumpak in aa pai lengmang mi an si tikah ṭanhmi kha nan rak nei cio men lai. Ani deuh kha timi kha. Cucaah cun tuzaan ah hin hin ha pathum chung ah hin aho fan dah a tam bik timi theihnak ding caah an min zohtu paohpaoh nih Ukling fan a simi nih Ukling Thang timi kha rak ṭial u. Cun Sanglung fan a simi nih Sanglung rak ṭial u. Runglian fan a simi nih Runglian ti kha rak ṭial cio u. Kha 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 tuzaan ah Pu Van Kung Ling nih a zeidah tam bik timi kha rak rel pah seh law comment pek pah in mu. Siseh, Ukling Thang kan van sawm lai i Ukling Thang hi aw an kan theih tuk lomi mipi hmai ah a si. Tuzaan zong hi a thin tur pah men lai te ka ruah e. Siseh, Ukling nangmah caan ka van in pek lai i tuzaan ah hika hmun na rak ṭhut tikah nangmah in na thinlung ummi te van chim hmasa ta dingah ka van in sawm. A hmasa bik ah atu bantuk in te kan kannih zong Vaurawng zun thi nih kan tling kan tlak loin nan sinah i te khawh ding in caan nan van kan pek caah nan sinah lunglawmhnak bia kha chim ka duh. A dang ka ca sang lung le kawi rung nih kan van chim pah dih cang ko a nanmah sinah kan lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim tak duh. Mm. Kan i lawm. Asiahcun biahalnak lei ah chikkhat te kan van lut colh lai i kan nungak pawl hi kan van hal ta hna lai. Le hi ka ah hin Rung Lian hi atu hi tlangval na si rih ko lo maw tlangval na si rih ko lo maw? Tlangval tlangval ngei rih lo. Tlangval na si rih ko te. Ukling te. Tlangval tlangval ka si ve rih ko. Ah sang sang lung te a sang sang lung i a fa le rawl pe pa mi Cu kei cu bo thum ka si cang he. Bo thum si cang he. Siseh biakku le yang yang le J nanmah caan kan pek hmasa hna lai hoi hlan ah. Hika hin comment nan van tuah ta hna lai nanmah le serem ning cio in pumpak in. Fanu upa cem ah J nih hoi hlan ah thok seh Runglian le Ukling Sanglung pumpak pakhat cio an min chim in comment na tuah hna lai na uarnak bik hna ah ruang te na van chuahpi lai. Eh, ka lawm Pu Siam, Pu Mawi, Pu Lal. Titin kan au la ka thei ve de lo. A pakhatnak ah ka chim ding second cu an pathum an pathum ning kha ka uar ko. A bik in ka uarnak a ruang cu miphun le miphun le ram caah khan biatak tein um, dirkamnak um, zei kan ti lai miphun le ram dawtnak thinlung an nei timi hi tuzan an rak lut bak ah khan le tangka dollar thong hra leng in an rak chuahmi a si caah khan mah kha cu a pakhatnak ah ka uar biknak kha si. Le a pahnihnak ah cun um, Uklin kha cu uh, Kawlram a rat lio kha kan ton i uh, kan kan thei uh, siapa hui an rat lio kha le uh, khi anmah peih uh, an pathum ning in peih kha cu uh, ka rak ka rak zoh lo na tin khan an min khi ka theih peng and then uh, Facebook ah zong khan uh, peih lio kha cu avei an lar ngai mi milar lawng te an si an si caah khan Uklin kha cu a leng ah zong voikhat kan ton bal i Rangkun ah kan ton bal i tak tein zia ṭha mi si le pungrual zong ṭha le nungak pawl nih cun an uar phun bak kha si le keimah nih cun zeitin ka uar ka ti cu ka chim thiam lo nain mipi nih an uar tuk ko la and then Runglian kha cu um, Amarillo ka kal lio ah khan kan ton ko le rawl ṭha rawl ṭha te zong a ka dang le eu eu chi eu chi ka ti cu lai hon zeitin dah si lai um, ka chim thiam lo na tein khan uh, eu mi si le i hika le i um, Pu Sanglung Pu Sanglung kha cu uh, ke keimah nih khan cun ka chincha ti lo na tein khan uh, 2016 lio ah khan um, uh, Zophe concert ah khan a voikhatnak US ka rak phan lio ah khan uh, biatak te bak in uh, ṭha tein rian a ṭuan timi kha ka theih le uh, mah ca khan Mah lawng kha si ko seh. Natin a bik in miphun le ram nan dawtmi thinlung ka hmuh tikah khan kaa lawm tuk hringhran. Aho cio tlangval aho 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 si zongah ram pale ram chungah ram thumnak ah ummi mino vialte nih nan nun khi an cawn ko lai tiin zumhnak ka nei. Hi bantukin miphun le ram nan dawtnak thinlung hi kei cu ka uar bik si ko. Kaa lawm. Mah si ko seh. Kan lawm tuk. Tuzaan ah rak ṭhumi pathum hna hi kan mipi lakah fan a neimi lawngte an si. Minthang ṭhawn lei paihthiam lei ah paih ṭhawn lei ah minthang an si. Cun thinlung put ṭhat lei zongah hi hna pathum pin hi van thim ding hi an har taktak lai. Hi khakha mipi nih kan thinlung put ah kan chiah ciami kha si. Biakku nangmah seh nungak na si fawn. Na duh ning tein comment van tuah ta hna law. Hello, ah Pu Mawi kai lawm. Kei hi ban ah live bakin kan voi khat biaruahnak si i chim ding zong ka thiam lo. I an nun in pakhat te ka van hmuhmi cu i mi khi khi an rak cawlcang rua lo ti kan rak ruah pah mi hna zong khi anmah nan si khawh tawk nan rak cawlcang bak ram le miphun caah timi te khi an cawlcanghnak khi kan hmuh lo zong khi bantuk anmah an si khawh tawk an rak cawlcang timi kha tuzan ah ka van hmuh khawh mi si kai lawm an ṭhut dan pawl khi show an kual tuk le an duh lo ding kan si lo ah te ah kan bek ah tlu ding phun pawl comment van tuah ding zong ka ṭi ngai le khi kei kei khi cu comment a dang tuah khi cu ka thiam lem lo ka uar tuk hna an si kho tuk ram le miphun ca ni pe le khi bantukin hmailei zong ah paih timi khi cu kan lai pakhat te kan i neih ve mi si i tha kan in pek tuk hna timi te kha van chim khawh tawk si ko kai lo. Si kan i lawm taktak. Atu ka an pawng ah um i van bek ya tu ding ah la ruat ko te. Ni te pawl kan angkin tete dah kan thlir ko la si. Si. An in thlir te na lai cu. Yang yang te nangmah caan. Tuzing na min nai ṭial mi hi palal te bak in na van i ṭial le te bak i van in auh zong kha ka ngap lo. Le ka ṭang ka ṭang zong ka langhter hi palal te. He Pu Mawi kai lawm tuk. Um, zan ah khin kan ṭa le he bantuk in khin live in biaruah khawhnak ka hmuh cah khan kai lawm tuk le uh, an nuncan an ziaza an lungput in khin milar si zeitluk in dah an tlinh timi zong kha tuzing ah khan a kan zohtu zong nih khan tampi nan van hmuh la nan van theih ko la le upat awk an tlak uh, cucun uh, Lai miphun nih kan neihmi pakhat paih hi cu rak kan zuam piak chuahmah rih ko hna seh tin uh, zei ka ti la an thazaang siseh an fim an thiamnak anmah ca lawng ah hmang loin miphun caah an hman ram caah an van hman rih chinchap le uh, uar lo awk bak khan ṭha lo le an pathum ah hin hodah na, na uar bik ti kha na biahalnak sale kei cu an pathum ah hin ka uar bik mi cu an dihlak tein ka van ka van chim hna la le Sang Lian Thang mah kha an pathum an pathum min ka lak le an dihlak tein ka uar hna tinak si cu an dih mah kha siseh kai lawm tuk pung ai. Ah ah ah. Si. Ah atu kha aho than uar bik tiah ka hal seh ti na duh ko lai he kan hal lo nain na kan hal lo na ti le maw? Na chim ngam lai lo kha ka theih cu in hal ning na chim ngam lai lo cu. La atu bantuk na chim ko lai cu. Ka ka fiang tuk mi si. Si kan i lawm taktak. A sia cun hi ka hin tuzaan hi mah le sining cio in biahal ding kha ka van in thiah hna lai i a phawt zamh deuh in ka van in phuah lai i hawi hlan cem ah Pu Cung te seh Uk Ling Thang Uk Ling Thang hi biahal na duhmi comment na duhmi amah Uk Ling Thang lawng si lai midang na kemh chih lai lo eh Uk Ling Thang paih voi tampi na zoh a nun ziaza na theih tuzaan ah hika rak ṭhut tikah comment na duhmi tlawmpal cucun biahal na duhmi amah sinin theih na duhmi bia hal khawh si nangmah caan kan pek. Mm. Tu mawi na ka halmi leng in van comment ta ve ko hna ning a. Ah, comment eh comment kha cu comment kha cu na rian si a. A ka neng cemmi pawl ka van chim ta la le cu a ka neng cemmi lakah cun ka uar cemmi an tlaknak te A ka neng cemmi cu i dawh ngang i hruh ngang khi a ka neng. Cun cun mirum ngang i lawhter ṭung i sian a khiar car takmi khi an ka nen lawng si loin a huat bak in ka hua fawn hna. Cun valah ṭhat ngang i ram le miphun ca hei ti bantuk midang ca i santlaih hleng lo kha a ka neng bakmi khi si fawn. Le ka van uar tuknak hna tu cu annih cu an valah zong ṭha, cun a ṭhawn zong an ṭhawng, ram le miphun ca zong an i pek caah khan tu tuzaan a rak chuakmi uh, kan kan paṭhawng hna pathum hi cu ka upat bak hna timi te kha van chim ta ka duh i si uh, Ukling Thang tu hi cu cu hlan zong ah khan uh, Rung Lian Ceu he an rak i paih tawn kha ka zoh le ah a ṭhawng ve hrimhrim. Cucun anih hi a thinlung ka zoh ah hin uh, zei kan ti la a thinlung hrimhrim a ṭhawng ti ka ruah. Le annih hi uh, zei kan ti la teyama cun a thli tein zuamnak a nei ti khin ka ruah le ka upat ngaimi si i a uar zong ka uar a lung zong sau ti khin ka ruah le siseh law uh, van hal ka duhmi te tu cu uh, cu hlan uh, an i paihnak vialte paih kong te khin van si ko seh law an unau in paṭhawng bak an si tikah hin hihi hmailei ah hin teh uh, amah bantukin paih te pawl ah sika na neimi thinlung ṭha tein ai paimi ti bantuk uh, kan miphun ah khin zeiti bantuk in dah amah bantuk hi chuak hna selaw ti bantuk hna khi saduh that maw paih kong ah khin a cheu cu thintawi hei ti bantuk pawl zong tampi an um tikah nihin ni tiang ai paihnak ah ani hi a paih zong ai dawh bakmi a thinlung put zong a ṭhami si caah hin khi bantuk kong he pehtlai te khan zeitindah kan nan nau le pawl hei ti usal a van i pai thar dingmi nih khin nangmah bantuk thinlung put an neih khawh ve lai ti bantuk pawl ah khin na saduhthah na ruahnak te khi na van kan chim kho hnga maw ti kha ka van in hal ta duh. Eh, ka lawm. Ah, atu bia na van tha cha ka lawm ah. Pei cha a pai mi bia ti thei pa di ko lai a. Kan i pei tikah ah bia tei cha kan ria ding ko. Tei cha kan ria ding bak se kan i pei ahcun kan thazaang la kan chuah ding se. Asina te khan nek ngai khan bana bia kan tluk pei cha kan kan i pei ding kan tlu ton chu mu. Kan tluk cang hnu ta kan nek ngai khan nek ngai du khan cun i ria khawh la khi zeima ti deuh te khin ziar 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 tai ngaih khawh si mah bantuk kan ngeih lo ding kha biapi mah cun an i zuamnak tu kha mah cungah khan amu ti kan i pei ah khan cun lungthiang te nek ngeih nek ngeih lo tein kan i pei ding sako tiang kan man ka ruah ning ka si kan i pen te ria ding sako asina te khan kan i pei tikah khin nek homan a pai bia kan nek kan ngeih ding salo ti ka mai ka hmuh ning ka si tampi ka lawm. Kai Kai lawm kai lawm. Siseh midang zong nan van hal ve te lai. Nek neih lo ding nek nek neih hi a nuam ngai ve cu. Mi nih an thei rua lo ti a thli te nek neih cu mu. Si siseh Pu Alex seh nangmah Rung Lian Ceu hihi an pathum in comment kha na duhmi te na na lung i ummi te comment kha van pe ta hna law cucun Rung Lian Ceu kha hal na duhmi te na van hal khawh ve. Kai lawm pu boy. Biahal lam cu ka thiam bak lo i ruangah cucun paih ahcun fapa he kan i pai le fapa nih a ka tengh le ka bia bia mu si tu kan hal ve lo le Bible mi si lo i sinain zoh cu ko ngai le ani paih ka zoh tawn hna khin ho hi a thiam deuh le ho hi a ṭhawng deuh ti khi ka thleidang kho lo ti ruang te cun a zoh zia ka thiam lo. Sinain Chinmi kan sinak ah kan miphun sinak ah kan lentecelh phunkhat kan i uar ve mi kan i hawikomhnak lentecelh phunkhat a si i zoh cu ka huam uar zong ka uar. Kan nih kan state zong ah hin kanmah le kan khah tawk in kum chiar te Chin National Day ahcun paih hi kan tuah peng ve. Thazaang ka pek taktak. Le cun tuzaan i hika hika ai kan Laimi kan Chin miphun chungin thawk paih lei ah kan lentecelhnak min tuahtu tuahtu atu chan ah hin paih kan i pai ti la ti ka ruat theng lo. An lio lawng ah khan rak i paih si le ramdang hna cun kan i pai ti la ti ka ruat lo. Sinain atu hi ka i paih kan paih chawng pawl hna nih hin an van thar chuah i ram chung lawng lo ram leng dihlak ram chung dihlak tiang in kan miphun sinak kan len phun khat a simi kha biatak tein kan thar chuah caah khan ai lawm ngang le ai uang ngaingai. Cun tuzaan ah a bik in nanmah le sinak nanmah le nan talent a simi nanmah le nan thazaang nanmah le nan lentecelhnak in ram le miphun caah lungthin phaisa thazaang hrimhrim in nan van chuahmi kha man a nei tuk le pakhatnak ah lunglawmhnak kha nan dihlak cungah khan ka van ti sal lo. Runglian Ceu hi cu vei nak ah ram i a kalmi khan vei rak uar taktak mi khi si. Zeicahtiah cun ka chim bantukin paih kong cu kei cu ka thei lo na tein ka rak i uan bak mi khi si le nak ah ram i a rak kalmi an i paihnak vei cung sangpi i an i paihnak pawl kha ka zoh cim bak mi khi si le mah kha lio te khan a min zong kan theih i napi zong nih kan theih i kan vei mi si le kha Naka ram na rak kal lio ah khan naka si ko lo mu cu na kal naka kai palh sual dek maw naka si si naka si oh mah kha an paih kha ai dang deuh tiah an chim le mah kha kei cu ka thei thiam lo le kha kha zeidah nak a si cucun kha kha vai ah i pai ṭhan law si lo ah zei kan la kha kha an pai an teitu kha kha ka tei kho la tiah nai ruat maw a hnu ah khan i pai ṭhan law zei ruangah tiah cun an rule le an sining te zong kha ai dang deuh tikah khan zei mah kha nai paih lio kong na experience te kha van kan chim law ti kha kan biahalnak si ko seh kai lawm. Si na biahal ṭha tuk ka lawm ve a e na bia halnak pakhatnak kha van in let ning law kan kan Lai paih le nak a paih rule a dang mi te kha van a biapi bik a dang mi cu kan tlak ning na so kan Lai paih ahcun tlak ah khan kan kan keng le kan tawk le kan lu a tlak khan cun mah kha tei ah kan rel kan Lai paih khan cun mu e nakai an niam paih rule ah khan cun i tei ah khan kan tak kan tak kan ti lai cu mu a thun bia kan ban kan ban kan ban lawng i mah ti kan tlak kan i do ah khin mah kan tei lo seh khan bia kan tlak e kan ṭang nih kan ṭang nih peih bual a tong sual hei ti cun kan liang nih kan liang a hmai lei i peih bual a tong sual hei ti kan tak kan ban nih ti lo paoh kan pum kan pum dang paoh kan ti lai si mu mah i kan tlak sual ah khan cun nak ah peih rul khan cun tei si a bok he a thal he si zong ah khan zeihmanh kha ṭhu lo na bawh lei na si zong ah khan na sung ṭhiam na thal lei na si zong ah khan na sung ṭhiam e na question pahnihnak van let ning law mah kha cu a ka teimi kha min kha Venezu si amah lei pei zong a ṭhawng taktak mi si cun a pumrua zong ṭha keimah zong nih mah pa kha Ka chan a dih hlan te ah hin oi khat te dah cun peih ṭhan ta ka duh tak kan lai peih si zong amah nak ah peih si zong ah khan peih cu ka duh rih ṭhiṭhiam. Pathian thluachuah kan an pek i ngandamnak an pek ahcun hmailei zong ah caan ṭha kan nei te men ko lai. Plan zong he kan kan lungchung kan i chiahmi khi um pah hna i mu. Pathian thluachuah kan pe seh mah lei zong cu tlamtlin khawhnak ding kan zuam cio hna lai. E i pai ṭhan si law ka tei hrimhrim cang ko lai. Ziah tiah cun mah kan i paih lio kha anmah rule bak an si. An rule zong kha zakhat zakhat ka thei lo. E kan i paih lio zong ah khan khi an ka tei zong kaa fian lo caan khi um cun an paih rule kaa fian lo te khan kan i paih lio ah khan kan i paih mi minung tuk kha zeitin zeitin dah kan paih ning si ti kha ka hal lengmang hna. Cun ke dai luci kan ti lai cu mu mah zong kha zeitin dah kan i kan i paih ning si kaa fiang lo mi khi a tam tuk le mah ruang zong ka sunghnak kha um e i pai ṭhan si law kan lai paih zong sia amah naka paih zong sia ka tei hrim lai a ruang cu mah kan i paih lio kha kei khi mah lio kha cu khi kanmah lai paih tei bak khan ka rak tei tei kha ka rak timh hna an thal bak khan den hna ka rak duh hna e atu cu pai si law thal si zong bok si zong kha biatak tein ka fiang ve cang e a khuat zong ka khuat pa ve cang hna lai e zer zong ka zer pa deuh lai e ka tei zong ka tei ve cang hna ko lai. Si si si. Oh, atu i zerpa zong cu van hau ve cang cu mu na kap. Si si si. Oh. Zerpa an po nak muai pa lang lai hau lai. Si si. Pu Van pei kong va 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 van van cei ahcun ni zei zei zeitin kha hika hin sanglung hi nangmah kut chungah ka van chanh phot lai i nangmah nih na duh ning tein van tawlrel phot. Soi la maw? Na duh na duh ning tein. Ok, seselo. Keimah hi paih hi inn tein nihin cu kai pai lai tiah kai thawh bal lo. Asinain paih bual ka phak ah hin voi khat hmanh paih ta lo in ka kir bal lo. Hakha si zongah Thantlang si lo si zongah mu. Paih bual ka phak bak ka zoh bak ah hin cun ka kir kho bak lo. Kai pai ta peng. Teimi na nei bel maw van chim chih cang. A tei hna la lo cang. Ka vai ah ka min ca rak thang dengmang nain min thang min than kha a thiam ding ka si lo le thang thai lo. Siseh. Oh, zeithla van chim ko chim na duh tuk he. Sorry sin na bia van pe cang ko. Ah, Yang Len nih milar milar si an tlinh tiah khan ti le te. A thiam tuk mi biaroling bantuk ah ka chiah. I tutan ah Sanglung kong ka van chim hlan ah an pathum tein lung a hmui tuk. Tuzaan i a kan zohmi vialte zong nan cungah an i lawm lai tiah ka zumh. Zeicahtiah Genevieve nih a ti bantukin an uarnak hna khun kha miphun nan dirkamhnak kha Laimi pakhat miphun pakhat si i a miphun a dirkamh lomi hi kan tor caw. Cucaah cun zeidah ka lung ah chuak ti ahcun Kannih Thlantlang nih khin Laikeng kan ti, Hakha nih Kinglang an ti i Laikeng na si lo thinghawngpi thinghawngpi ti khi kan ngakchiat lio ah kan rak ti tawn. Kinglang na si lo thinghawngpi ti khi. Mah bantuk khin nihin ah nannih cu nan pumrua le nan muisam le nan tungtlang nan balah nih a pek i an pek hna bantukin miphun caah nan dirkamh bak. Nanmah bantukin a pumrua a ṭha vemi zong kan Chin miphun ah tampi kan um ko lai. Nain pum khi puam sawsawh, puam sawsawh puam, kinglang na si lo, thinghawngpi, thinghawngpi timi mu. Puam sawsawh puam, miphun caah zei zeite hmanh hman awk a tlak ve lo. Thinghawngpi bak kha kan tam tuk. Nannih cu thinghawngpi nan si lo. A tak bak miphun dirkamtu nan si caah kan i upat tuk hna ti kha nan pathum tein cucu chim ta ka van duh. Cun Sanglung fa pathum na nei cang le fa pathum na neih hnu ah hi bantukin uh, Chinmi nih lentecelhnak kan neihmi ah thazaang na chuah pengmi kan hmuh tikah hin kan upat ngaingai. Vai uh, nupi pasal sal nei cio kan si i paih hi cu tha ba bak cei bak a si le macu bu te ah teiman na thluk mi cungah hin uh, kan lawmh taktak si kan upat tuk. Cun Nan pathum tein hal kan duhmi hna cu tukum ah tutan ah hin kan ram ah tihin a buai. Awng Lah kha le Ṭial Cung Thang kha bual i an chuah tikah Awng Lah dirhmun ka zoh hna khan cun kan miphun hiti i sungh le zatlak kan ton tikah hin a tha khi a chung in a hawm tiin ka hmuh. I ka zoh ning te ahcun a tha a la chon ka ti. Mah khakha nanmah hi kha bantuk miphun dang sinah va chuak u law nihin kan miphun nih kan tonmi ah hin zakhat ah 100% bak in kan thazaang dihlak kan chuah kho ko hnga timi khi nan i ruat maw? Timi te kha Awng La zong nih a chimmi cu ka miphun le ka ram hiti a si caah ka tha hi uh, vai ah a um lomi a lo tiah khan a chim bak ve le mu. Mah khakha a si khomi si maw ti te kha nan pathum ah pakhat paoh nih khan van ka let ta law ti te kha ka duh. Kai lawm. Sanglung nangmah chance caan si. Kan pathum ai aw in cun an thinlung put ka ka theih thlu lo ca mu. Sinain nihin ni ah kan Lai miphun huap in kan zoh a si ahcun kan Kawlrampi mah ti a buai tikah ahohmanh a thinlung a zawzam lomi kan um la lo ti kha ka ruahmi si. Zing ah thawng kan theih, zan ah thawng kan theih, chun ah thawng kan theih. Zeitik caan poah ah thawng kan theih peng tikah minung cu kan theihmi thawngpang nih kan thinlung ah rian a ṭuan bik caah nihin ni ah kan Kawlrampi hi ti a si ko buin lentecelhnak pakhat khat ti bantuk miphun dang he lentecelhnak a va chuak a si lo. Lentecelhnak sport papoh ah thapetu, dirkamhtu a tam deuhmi paoh nih teinak hmuh deuh a si i thazaang a tlung deuh. Kan i peih tik zongah kanmah leikap in a ṭangmi hna nih an aw aan nih tha tampi an kan pek bantukin i lungṭhawnnak zong an kan pek. Cucaah cun Aung La nih a chimmi zong a hmaan ko lai. Cun keimah sining zong in i miphun dang sinah lente aa celhmi sining law hawi hlan kan hnulei caan zoh ah kan miphun hna nih dirkamh i rak au i tha rak pekmi si ve usih law miphun dang he lentecelhnak ah atu ah lente va celh usih law miphun kan miphun au aw kan miphun thapeknak aw thei hlah usih law kan tha cu a zor hrim la ti kha keimah ka thinlung ummi i van leh ka duhmi si. E ahodah aho fa dah nihin ni ah hin lawm tein a ṭhu dir kho lai, lawm tein a ei ding kho lai ti kha kei cu ka lungthin put si. Kanmah pathum a kan hal ko nain kan pathum aiawh zong in vai tel u si law kan tha cu zakhat ah zakhat cun a tlung hrim lai lo ti kha van leh ta ka duhmi si. Ka lawm. Tha tuk. Ukling, Sanglung a lehmi kha van chap na duhmi um maw? Nan pathum in hal nan si cah khan. Um lo Sanglung chimmi kha a ting dih ko. Rung Lian tah. Keimah ka hi chap ka duhmi te cu keimah nih khin keimah ka ton ning te khin ka van chim lai mu. Kei ka ton ning khi cu khi mah ka paih lai khin training kan tuah cu mu. Training khi a thla thla kan tuah tikah khin keimah paihbual ka van lut chung hnu khin cun mah leng kong kha cu mu ka van ruat ka van ruat kho lo. Zeticun paih kha ka focus tuk ta khan na khan hna hnawhnak ka pemi cu training te hna ka tim i Kawlram sining thawngpang ka van theih ah khin khi ka lung kha a nuam lo ngaihchiatnak kha ka van ton ve. Ka training training tuahnak tuk khi tampi kha ka don i khi ka ka thluak le ka ruahnak khin zakhat zakhat ka training khi a ka donh ka ti lai mu zakhat zakhat ka focus kho lo e mah nih khin ka training kha a ka donh i ka timhmi khi ka phan kho lo. Timhmi ka ka timh ka training ka timhmi ka phanh kho lo ruangah khan ka paih tik zong khan zakhat zakhat ka si kho lo. Mah tuk khi si rua ting keimah lei ka si ding ka dirhmun khin cu ka van hmuhmi ka si. Si tha tuk ai. Sia cun Dr. Boy ka van sawm lai i kanmah lei kha hawi hlan ah comment le biahal duhmi te kha van i hmasa ta rih ko si law. Dr. Boy nangmah nih na sia herh ning in comment zong van pe hna law cun biahal na duhmi hna zong kha van hal hna law. Kai lo Moi. Si tuzan si kan caan hmanmi hi a van pical ngai maw sunglawi ngai le i mi ṭhawng ṭha paṭhawng ṭha ti kan Lai holh ah khin a um i khakha hlan lio ahcun kan paṭhawng pawl hi hlan lio thil sining ah khi an ṭhawng ṭha si lo khin a zia rak chia pahmi rak sual pahmi hna khan a um tawn i paṭhawng miṭhawng hna hi a ṭih hna in rak ṭih hna i khakha khuapi khuapi lai khuate pawl hi khuapi deuh pal ngam lo mu. Tang hrawng ka hrawng hrang a rak kal ngam lo mi ti bantuk hna kan rak tampi siang zong kai ngam huaha lo tiang dirhmun a rak phan i miṭhawng do nih hin khi sual do an rak la tuan na mu le ka bantuk hna kha van ka ruahter. Tuzan chan ah tluk tin tu bantuk in paṭhawng bak nan si ṭhawn tling bak ṭhawng mi tuna hi ka yang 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 van ti bantuk khan mu hi ka ṭhawn tling bak na ṭhawng mi nan min zong a thang i than tling bak nan thang i tuzan bantuk in miphun ca ram ca zong ah khan nan min thannak kha man nei tein a herh lio bik caan ah thazaang nan thazaang kha nan van chuah ṭhan tikah hin sullam van nei khun tuk i hihi lawmh um taktak mu lawmh um taktak hi cu rolling rolling tuanbia ai tial zan bak a si. Kan i lawm taktak i paih kongkau kha van chim ve nong keimah dirhmun in i kei hi paih hi cu a thiammi ka si lo nain sport lei bantuk hi ka si khawh chungin rak thazaang rak pemi ka si ve i atu ai ti nan pumrua nan bumban zoh ah hin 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 miphun miphunpi hi kan miphun hi zeimawzat cu nan kan dirkamh bak ti khi i ka hmuh ning ka si i cu nan lungput zong hi nan lungput hrim hi atu ah a hong lang thluahmah le nan i paih tawn zong ah khi kan rak zoh nan lungput khi kan rak zoh chih le kha kha hihi paih hi kan miphun caah mi thinlung sersiamtu zong si. Cucun pumrua gym te hna va kal lengmang i build up body build up tuahnak zong ah khin a ṭha. Cucun ngandamnak zong ah a ṭha, lungput ṭhatnak zong si, lungput ruahnak pical neihnak zong a si ti khin a hong lang thluahmah kha kha i kan mino tampi zong nih tu hi paih hi an lung a um, van cawn ve, van thiam ve kha kha an an van duh thluahmah ti khi atu ngakchia hmanh nih mu atu a cawn paih cawn kha an van duh cang i mah hi hi atu ah nanmah nih khan zulh awk tlak in ki heh va chim len a hau lo. Atu mu chim len nakin tuahsernak nih nan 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 nun ning nan nan ta nan hman ning nih khan thil nan tuahmi nih khan mi thinlung a rian a ṭuan cuahmah i zulh awk zulh phu zulh tlak nan sinak kha tu hin kan miphun ah hin a lang cuahmah i hihi kan miphun ning piin hi zawn ah cun an i lawm cio lai, ṭha te khua hmuh cun an i lawm cio lai ti khi ka hmuh ning ka si i hi bantuk hi nan dirpi rih i nan kalpi cuahmah rih zong kha atu nanmah bantuk hin lungput ṭha zong an nei i pical zong an nei i miphun pi nih van i tlaih awk tlak in van i rincan awk tlak in kar nan kan hlanpi rih zong hi a herh ko ti a khan mu forhfial le thazaang pek zong kha ka van in duh hna. Cucun a paih zawn hrawng hrang ah khin keimah pumpak hmun in chim ve ning lo ti kan ṭanh kan ṭanh ngai hna le mu ho poh hi le kei cu phundang ka si ve le ṭanhmi ngai ngai khi kan ṭanh dih hna ka ti tikah khin a sung lei paoh a sung ding paoh kan ṭanh tawn hna. Kei cu sung hlah u kan duh viar hna mu, sung hlah a teitu si viar kan duh hna le a ki ve khin lei nan sung khi kan siang hna lo mu le nan i tei tik zong khin teitu si viar lo kan duh tawn hna i amah belte cu zawn te ah khin zeimaw nan i paih lio ah khin atu nan chim bantuk in nek neihnak maw a ningcang lo deuh maw, paih upadi lo ning in maw deuh khin khoika tal ah khin vei um ngam ti khi cu ka zoh ngai ve. Khi bantuk um ka zoh a chia ngai, ai dawh lo ngai mu kha kha le kan zoh mipi kan in hmuh bak mi hna nan si. Zeidang i hlasak te pawl i dawh zuamnak te pawl te ko si tiah khin mipi nih khin biatak tein thazaang pel ṭanhtu tam deuh neih paoh hna nih khin teinak hna kan hmuh tawn. Asinain paih hi cu si bak lo, nanmah bak kha nan si ko. Ṭanhtu le ṭanhtu lo nih lai rel lo, nanmah bak kha ai paimi bak kha nan si ko i kha kha tikah khan nanmah kha nan biapi cem ko i kha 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 tikah khan sport spirit timi a ka sa seidat kan ti lai cu mah khi khi a thlarau ke cu paih thlarau ti lai ka ti mu, zei paoh a thlarau an nei i a thlarau te he thil tuah ah hin cun a ṭha cem, zoh dawh cem i paih thlarau taktak a neimi nih cun paih thianghlim tein nan i pai i cucun a sungmi zong nih khan a teitu kha ṭha tein lawmhpi le upat pek kha ka kha a si i a sungmi thinhan hi ti pawl zoh a chia tuk tuan i mu kha sung zong ah phung si ti i ṭha te i mithmai panh te i a teitu kha upat pek te i bantuk i i chawnh biak te kha a zoh dawh tuk ma kha khi a khi mi thinlung tampi rian a ṭuan i khi bantuk te sport spirit taktak he hika tu tiang zong kha kha ke a lang tin ka hmuh ko. Ai pai mi kan kan tu kan pathong hna nan nan sin khan a lang ko i Hi ai dawh tuk mi si i kati khan a thianghlim mi khi khi sport spirit taktak he hi kan miphun pi hi kan dirkamh rih ko la atu tiang ah kar nan kan hlan pi ning hi paih promote nan kan tuah paih nan man kalpi ning hi a ran zong a rang tuk a ṭhawn zong a ṭhawng tuk i a dawh zong ai dawh tuk. Cucaah cun kei cu hi pumpak khan cun caan a rau tuk lai caah khan mu tu tu nan kan kalpi ning hi miphun pi zong nan kan dirkamh cun pumpak cio zong kan family cio ah hin a ṭhawng deuh ding mi pumrua ṭha deuh ding mi hi cu a i pai ve kan ti hna mu tu an mu nang cu ai pai ding na si ko hi kan ti hna le kha kan ti sawh hna lo kan ti taktak hna kha cun paih hi thil ṭha a si. Lung lungput zong a remh, cun pumrua zong a remh, ngandamnak zong a ṭha le cun mi khi khoika poah khan a va ṭhahnem san time ABC caah khan kan i lawm mu, kan i lawm ti khan tongter ko ning pumoi sau tuk sual la. Siseh, kan i lawm. Kan dihlak in Vaurawng team cu kan dihlak in paih uarmi lawngte kan si. Puvan le bang cu paihnak hmun a phak paoh a paimi si. Fak lak fak lak in an rak teng lengmang mi a tai ti kan thei bal lo cu a pai lengmang an rak teng lengmang tinak si cu ti lo um lo si. Siseh, keimah seh ka van in hal ta ve hna lai i ka hin ukling kha ka van in hal hmasa ta lai i atu hi tlangval na si. Naa paih lonak hi a hon sau pah cang i ka lung a hring. Ka lung a hringmi cu nupi neih hna naa tim hnga maw ti kha ka ruat pah cang in i biatak tein rian na van ṭuan. I atu lio i na pumpawcawmnak ca i US i na rian ṭuanmi mah kha nangmah na pumpawcawmnak ca i na rian ṭuanmi kha na kan chimh duh ahcun na kan chimh khawh cu hal kan duh. Cucun nupi hi teh na nei deng lai maw, timhtuahnak na nei maw? Cucun nupi caah nangmah duhmi phun hi zei bantuk phun dah, hlasak thiam, midawh, mifim cathiam ti bantuk kha si le khakha na duhmi kha chim khawh si. Cucun na duhmi hi teh na duhmi phun hi na nu nih a uarmi phun si maw timi te kha van hal ta lai. Zeicahtiah cun milar nan si, nungak tampi nih an in uar hna kha kan theih. Le cu zawn tiah cun fiang lak tein voi kan chim ta lo. Eh, Umoi na van ka lawm. Um, ka rian ṭuan mi cu sushi rian a si. Uh, sushi na uh, US mi an theih pa dik lai dah. Uh, sushi rian ka ṭuan. A pahnihnak van kha mi kha a nupi na ngei deng cang maw ti ca minung lei cun a dengmang a dengmang rih lo. Natein Pathian na si te lai a. Tukum oh mai kum hra te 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 kan ngei te ko lai ti ka zumh ka zumh te ko. Ma cun ka duh na duh miphun na van ka ti mi kha oh ka duh miphun nungak ca vai sa lo nak ah lo tiah mi a kan dir ot ngam mi ma cun azia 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 zong a thak na te kha mo na te pat lo nak khan ka pa bak lo ti a dir ngam mi nu kha ti man ka war mi na se. Ma cun ka nu uar ka nu uar phun la uar phun lo kha ca kanmah uar mi ka cat uar ve ko hnga ti khin ka zumh ma ma kha ca. Hlasak thiam phun hi te na uar phun si maw? Oh, kan keimah duh cun hlasak hla zong sak thiam seh ma cun a mui zong dawh seh ma cun a pum zong tha seh kan duh dih ko na te kan a sak mat mat kan cun a sak kho lai lo a. A si kho cun sak ma seh a aw zong hla zong sa kho seh a tha tuk a si lo man kan hla te ka sa kho seh. Ma ma thong hla ka kan duh pa kan i khat pa di ko lai ya. Ka lawm ka lawm. Ah, pa cu kan i khat pa dih ko lai ti cu. Atu rung rian ka hal lai na ni khat le khat lo cu fiang ko lai cu. Atu ka hal ve. Ah, van ha ve lam ah chim ve ko lai, kan i khat ko lai. Rung rian na ni khat le khat lo kan hal ve lai. Ah, si atu lio hi nang rian na tlai pah maw, ma siang ma na kai rih, nangmah na dirhmun te kha na van kan chimfenh khawh. Cu pin ah cun atu bantukin tlangval dirhmun nan si. Nungak nih an in uar hna ning hi cu chim khawh lo bak khi si. Pa hmanh nih kan theih. Nanmah chinchin nih cun an nan i theih tuk lai. Si kaw. Nupi neihnak lei kong ah hin teh zei bantuk in dah plan na neih? Cucun nupi ca zong i na uar phun, na duh phun, na thinlung ah cu bantuk siseh ti saduh na thahmi kha na van kan chim ve kho law. Si si kei atu lio ka rian hi kei hi mechanic ka si. Workshop ah motor ka remh i motor remhnak sang ah ka ṭuan ka ṭuan lio pi si. E Nupi ngeihnak kong khan van chim e ka van leh ko lai. Kei hi nupi ngeih hi cu ani le thla cu ka khiak kho lo. Nupi ngeih cu ka pa lawng te si nanmah zong tilh lo pi zong ruah lo pi zong a ngei kho mi si. Ni le ca a ca a caan tuk kha cu zeitik zeitik ka timh ti cu ka chim kho lo. Na khan ke zong he ku pa pa ve cang kum 20 le kum rit ka si deng ma cang tu he. Kum 20 le kum rit ka si ve cang e a nupi zong cu Pathian thluachuah kan pek i kan tun ahcun neih tuan ve zong ahcun ṭha ve ko. Mah cu amah te khan caan nih khan a pek te ko lai zeitak kan va lawh te hnga. Nupi ka duhmi ding hi cu ke cu kanmah kan Lai miphun a si poah cun mu. Lai miphun a si keimah ka dawt e. A biapi bik cu keimah ka dawt lengah ka nu le ka pa daw khomi minung ka ti lai cu. Nu le pa daw khomi keimah ka dawt tuk ka nu le ka pa daw khomi nu a si a si poah na za ko. Hlasak cu thiam ah cun ṭha ti sin, a bui zong a dawh cun ṭha ti sin, pumrua zong ṭhat ah cun ṭha ti sin. Mah tuk kha cu bonus rianṭuan bonus nga bantuk kha si ko mah tuk kha cu. Kan i lawm. Ah, si kha bantuk kha pakhat minung pahnih pathum zong nih kha bantuk na duhmi zong nih kha an in uar kho. Pali zong nih an in uar kho, panga zong an in uar kho. Kha hna panga lakah khan zei bantuk phun dah na thim ha? An uartu cun tampi lai cu mu. Oh, mah ti kan uartu kha va um sual seh law. Ani ani donghnak man cun a lungsau bikmi kan ti lai cu mu. Minung cu a palh khomi le thinhon caan ah biachim zong zeiti kan chim zong siseh zeiti kan um zong siseh a lung a donghnak cun a lung a sau bikmi le a ka daw bikmi le ka sinah umpi peng tu ka ti lai cu mu. Har caan har caan nuamh caan zei caan kan ton poah ah ka sinah a um ko peng tu ding kha ka duh bikmi cu si ko. Ka lung a ka lawmhpi kho tu ka ngaihchiat caan ah ngaihchiatpi kho tu ning minung kha ka duh bikmi cu si ko. Si. Kan i lawm. Kanmah vaurawng zong cu far le tampi kan nei hna i hlasak thiam zong an si dawh zong an i dawh. Fim lan fim, fel lan fel. Vel hi tu zan zong cu anmah zong cu kan hal ve te hna lai i duhsah in. Sanglung kha ka van in hal ta ve law law lai i atu na na innchungkhar ca i pawcawmnak in na rianṭuanmi chimh na kan duh si cun na kan chimh khawh. Cucun atu i na darling hi nangmah nih man na rak uar hmasa maw amah nih khan uar hmasa khoika hlan rak i ṭhit um i Pathian nih samhrian si hna atu tiang fa pathum te zong cu nan nei i atu bantuk i lente naa celhnak ah hin peih hi tlangval ko hmanh hi nu le pa nih thlauhmi hna tampi an um. Le nan nu nih hin peih hi tluk in na uarmi na duhmi kong he pehtlai in nan nu nih hin peih kong ah hin aan thloh maw i pai ko pai hlah timi lei kap ah nan nu duhnak aa tel ve maw na peihmi ah hin asilo sile nan nu nih a duh lo buin dah peih buan na hin na luh lengmang ve ti kha van in hal ta ka duh ko. Okay, a pakhatnak bik ah ka chungkhar pawcawmnak caah ka ṭuanmi rian cu Amazon warehouse ah si. America nih mi tampi nih cun an theih lai i Amazon warehouse ah khin forklift trainer ka si i mah kha ka ṭuanmi si. I caan tlawmpal te hi dinhnak caan ka la i ka van din. Chungkhar lei relrem lo ruangah khan tlawmte ka van din. E a pahnihnak cu kan nu he hin mah no mah dawng naihniam kan si. Sinain anih hi Hakha um si kei Thantlang um ka si le ai hmu tong ngai ai chawn bia ngai khi kan rak si lo Laitlang ah. Sinain Malaysia Pathian nih samhri sihmi kha cu zeiti le zeiti i kan i chawnh biak lo zong khin a caan phak khan cun Pathian nih khin a kan fonh ko i tunai uk te le Runglian zong kha an i thim len zong ah Pathian nih an caah chiahmi te kha um ko. Mah te kha an co te ko la an duh a chiat bak ṭhat bak ah an co te ding ko. Keimah zong ma bantuk cun kan nu hi Pathian nih ka caah a ṭha bik. Hihi ka caah samhri a ka sihmi a si caah khan atu bantukin Pathian nih a kan fonhtonh i thluachuah rosung bik fa pathum zong an kan peknak kha si ti kha chim ka duh i Malaysia a ṭhiummi kan si. 2016 July thla American kan rak phan nak a si ti kha vun chim ka duh. Cun kei he kaa paihnak he. Kei hi Thlantlang ṭhang ka si le Thlantlang ah Chin Myo nih an rak tuah ve tawn tikah Peih hi ka rak zoh tawn le peih hi cu ka rak tim theng bal lo. Cun Malaysia zong khan kan um le Chin Myo nih an tuah peih an tuah tikhin i hlan lio sining in cun lai lei ah peih hi rak i sik le rak i vuak beh lengmang khi a tam. A khua khua a sang sang ti bantuk in Hakha nakin cun rak peih si. Rak buai deuh hi a tam tikah khin peih hi ka thinlung ah rak um tuk theng lo. Asinain American ka rak phan fa pathum pahnih ka neih hnu ah si American ka rak phan. E, kan khua pawl nih khan an ka zoh tikah ai tluk e na pumrua ṭha ve ko mi peih ahin kan i tel ve ko lo ti kha an ka sawm tikah kan khua tlangval pathum li le hika aa pai tawnmi naite zong keimah he aa paimi Uk Lian Thang hei ti bantuk ka group pakhat bantuk in kan rak dir i 2017 Chin miphun ni ah khan ka rak paih hmasa bik si. E, ka paih hmasa bik ah khan cun zero bak kha ka rak si. Sinain e, thil kan tuahmi papoh ah hin kan i zuam i kanmah nih chan kan lak i caan kan pek khawh poah khan cun i ṭhanchonak lam te hi um ko. I keimah zong atu bantukin fa pathum nei hnu pi ah atu bantukin Pathian nih a ka dawt i champion belt panga pahnihnak laksawng trophy pathum he khan 2017 ni 22 karlak ah mah vialte thluachuah kha ka pek. I kan nu nih hin ka paih ka ti ahcun a ka rak thlauh ko sinain i ka duhmi lentecelh a si ve tikah cun hihi kan miphun nih kan neihmi lentecelh pakhat a si i miphun ka dawt ka dirkamhnak ka langhternak zong si ti kha ṭha tein i kan i chimhchawnh hnu ah khan i ka chung le zong nih ka nute le ti bantuk zong nih khan an ka rak thlauh tuk sinain a hnu ah khan cun tha an ka pek ṭhan. Tha an ka pek i an ka dirkamhnak thawngin kan nupi siseh ka nute le ka chung le vialte Laitlang lei in ka chung le vialte cun keimah ka dawi a ka ṭanhtu vialte nan thapeknak thawngin mah tiang dirhmun hi ka dir khawhnak si kap hnih lungtling tein ka peihmi si ko ti kha i van leh van leh ta kan duhmi si ka lawm. Kan i lawm taktak. Si, atu i Sanglung a chimmi bia pawl kha atu Ukling le Runglian i nan saduhthah kha anih Sanglung cu aa hmuh cang, a tlamtlin cang tinak si. I an nu nih a dawt tuk tinak si hi mu. Sanglung an nu nih a dawt taktak tinak si. I kha bantuk nu dawtu ṭha taktak nan i hmuh de ve dingmi kha biapi takmi cu si. Si cun hika hin kan hlasak thiam yang yang kan van sawm lai i nih zong hi nungak minthang bak a si ve. Hla van in sak piak ta hna seh law a bikin Ukling le Runglian caah khan siseh. Anmah pahnih ca lawng si cun na rak ngai ve la lo ti nak ma si ne kumai. A dang popo na ti tiu. Okay. Kai lam tuk boy. Tu van sak ding mi hi hla hla sak thiam um Hlawn Sung nih a sakmi a phuahtu Phun Lian Cung nih a phuahmi si. Lai lungrawn timi hla si le kan zate in khan kan thiam ka zumh kan zate in sa ding kan sawm hna. Lai lungrawn par bang kan semnak ram ti kuang hrawn thlawtlang kip kan hlumnak le van biak chin ṭiam ram sang par kai in kan miphun rualrem tein kan lenak cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kiping roṭha bang ko hna lai kan phun hawi sizung lak i thla tang bang ceu chin seh biak phun hlawn kil ram hi Lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chumrang tian serin van kam masen e kan phun hlam zal cang hna sempi ruang nih Lai lungrawn len ci lai kan hngah hlang sung chin se semnak kan Lai lungrawn leng le val tilung kan dum ṭinak le kan ṭawlram fingtlang zalam phei hrawn ṭha len min kan chiahnak kan Lai lungrawn cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kipin roṭha bang kawl hna. Thlarau chuah lai nak ah chumrang tian serin van kam a sen ne kan phun hlam zar cang hna sempi rual nih lai lungrawn len ti lai kan hngah hlang. Siangpar sang kai lungtin fim rual hna tlang kip chuak ti bang khin luang ṭiu law kan miphun caah ci bang ngal chinu kan semnak ram sung ceu ve cang seh. Cawi u law Laimi kan lennak ram hi luang kip in ro ṭha bang kawl hna lai kan phun hawi fi sung lak i thla tang bang ceu chin seh biak phun luan kil ram hi lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chumrang tian serin van kam a sen ne kan phun hlam za cang hna sempi rual nih lai lungrawn len ti lai kan hngah hlang cawi u law Laimi kan lennak ram hi tluang kip in ro ṭha bang kawl hna lai kan phun hawi fi zung lak i thla tang bang ceu chin seh biak phun lawn kil ram hi lai lungrawn khuapau chuah lai nak ah chumrang tian serin van kam a sen ne kan phun hlam za cang hna sempi rual nih lai lungrawn len ti lai kan hngah hlang. Kai lawm. Thiam mui mui dawh si thiam si an in ti ko he viarin ka Runglian van comment dang yang yang hi zeitin thla alsak na rak alsak hi na ngai pah maw yang yang atun hi van comment nang mah nih. Ah, tha keimah lung chung cun hla sa bel lo mi lung chung cun ka rak sa len ka rak sa len ve tu kha ani he ama atu tak cun ka hmu bel rua lo ka ti na khan mah ti inn laka chaw khin inn laka chaw cun ka mah inn zongah khin YouTube me paw khan amah khe rak cawng peng mi si theih tuk ka theih tuk mi si a aw cu Na na uar phun si maw? Ah, uar phun si a aw tha. Ukling te ya yang hla sak hi zeitluk dah na rak na ngaih van comment ve ta. Ani a a aw a aw lam lam ah cun Laimi ah cun aw ṭha bik sila tiah ka ti lengmang mi si a. Ah, a aw cu uar um ko. A ngan a aw zong a ngan zong ngan, a aw zong sang. A cun Mizo hla a saknak puan hna zong a hla ka ngai lengmang kei. A hla ka ngaih lomi um tuk lo. Amah aw ṭha bak tiah ka hmuhmi si kanmah kan Laimi chungah cun. Mm. Si. A sang lung te van comment ve ta. Kei hi hla hi ka uar ngai. Cun hlasa paoh hi ke ve ka uar dih hna. Nu an si a pa an si a mu. Cun keimah hrim zong hi hla hi a duh vemi ka si. Cun ka pa le chung hrim hi hla duh kan si. Kan nih he hla le ah hin kan uar dih hna. A bikin ka uar khunnak hna cu vaurawng ah hi tu bantukin India lei in cun zingka bak si mu mah i van thawh i tu bantuk i hla an sak khawh mah tluk aw rau ṭha in aw ṭha in hmai pen i hla kan sak piak khawh mi he ka uar bak hna iang iang lawng si loin biabiak zong si ah an pahnih bak hin ka uar hna i thazaang zong ka pek hna Pathian nih thaw zong chuah chin hna selaw miphun ram ca hmang chin lengmang ko hna seh ti kha i comment bantukin ei van chim tak duh mi si ka lawm. Kan i lawm tuk. Biakku zong hla fungkhat a sa rih lai. Genevieve zong fungkhat a sa rih lai. I se kan i lawm. Sia cu tuzan hi update kan kan van i nuam tuk le update kan phil. Dr. Boy. Australia lei update na nei maw? Kai nuam tuk ve le kan ei lo. Pu e te update na nei maw? Na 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 Pacung te nang la update na nei maw? Kan van in kuat lai an ka ti le ka hngak peng na tein an an lung a tlau ve rua tu hi an ka kua rih lo. Siseh, Dr. Boy nangmah seh update va ngan tuah piak lo. Tuzan hi tu hi anmah nih tu zei poh a bun khar viar ko hi tu hi an pum an pum ruan muisam an lungput nih hin tu zei dong vialte tu hi a ve a phih viar lo tu hi a zei dang update zong tu um ko do si lo ti tuzan cu bia bia ngai le ve ah hin a lang mi ah hin kan tui viar ro tu hi khuadang khuadang ruah kho do kan si ti lo kan emergency au mi zong tu hi ve tuzan cu nan phih khawh bak ko hi ti. Kan aw kan thlin bak te. Si anmah nih si tuan a thei lomi kan um na le a thei van ngai tharmi zong kan um na le anmah nih tuzan tlang hika kan pasal tha hna pathum nih hin dollar thong hlei khat mu thong hlei khat he tuzan vaurong ah mu an rak thut mi si miphun ca ram ca a bikin atu lio project ca hin mandatory emergency project kan ti hi hi cu kan miphun nih hin thil a rak herh bal ko i a rak herhmi vialte lakah atu tluk in kan miphun nih hi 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 thil a herh um bal lo le anmah zong an neih an neihmi mu anmah group ka ti lai cu anmah group a si ko lai kha kha an neihmi dihlak kha a si ko lai le kha an van an van bungh viar mu an van bungh viar ve bak i hihi a sunglawi tuk mu sunglawi taktak le hihi roling tuanbia mu kan paṭhawng pawl nih tu bantuk in miphun kan dirkamhnak cu a sunglawi taktak mi kha si i emergency mandatory project kan timi cu tihin mah le zawn cio in lung a fim deuhmi khua a hngal deuhmi khua a tuaktan deuhmi nih cun hi cu kai tel ve hrimhrim awk a si kan tuah ve hrimhrim awk a si ti kha nan van i fiang viar ko a fiang dih cang ko chim hlei om ti lo Hi bantuk zawn i a rak um sawhmi vialte tu kha cu khi a lianglei bantuk i mu khi a chung ai tel lomi bantuk i ummi lam tu kha cu kan i hngal ko lai. Tianzan ah khan nizan tini ah khan Dr. Cung Lian Hup nih Indianapolis ah khan a chim ko kha. Atu bantuk caan i ai tel lomi kha cu ti mu ai tel lomi kha cu zeidak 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 nan um te ko lai mu opo nih khat khat mu khi khi a si kho lomi si cu a si kho lomi si le khi a si thiam lomi hrim khi si ruah thiam awk har ruah zia thiam awk um ti lo le cucaah cun atu bantuk caan emergency miphun hi tluk in a tuar a fak tuk i Vaurong zong hi kan lungfahnak ai umpi kho lomi lawng te kan si kan lungfah tuk ruang i Vaurong a dirmi si lungfahnak vialte kan nih kan kan khomh kan khomh kan khomh i miphun ca ti bak hin ai hmangmi kha kan si hna le cucaah cun tu zong anmah zong tu bantuk in an van ṭang cun mipi zong nih khan tu kha nan van ṭang i kan hnu zarh ah khan 1.3 million kha atu kan aupi mi khan ai pe cang ne nihin ah hin 1.2 million hi pek a si rih tin kan theih mu le thlakhat chungah 5 million hi pek hrimhrim a hau caah khan hiti a si khawh chungin kan aunak hi si i mah le zawn cio khan ka leiba bak a si ve kai tel ve hrimhrim awk si ve ti khan a tho cangmi nan cung kan i lawmh tuk rual in ai thawh rih lomi cungah khan hi karlak cungah hin man i tel hrimhrim u atu lio an pumpak zong nan man i timlam cuahmah cheu kan theih ko cucun a khua khua zong nan man i timlam cuahmah Khrihfabu zong biatak tein an cawl i tlam cu tling ko lai asinain nai tel ve kan i tel ve cio hrim tu kha a hau ti te kha ka van chim ta duh pu mawi kai lawm yo hika hin Zawt Theih family sin khan dollar zakhat a van lut ti tu kha mu khate kha ka van chim duh hi project tlang kan au lio ah hin Vaurawng nih pung nih kan herh tawn mi pawl tete kha um peng ko a kan kip ah ai herh tu an cun mu le herhnak bik ah khan kan kuat a bik in emergency mandatory kha oh sorry medical EMT ti mi kha mu emergency medical team kan timi kha ka kha tu a zaw a fak mi kutbul kebul hna kha kana pawl he khan punghman tein kha kha kan in tau tuan bo kan lak hna i kana pawl ca hrim ah khan cun ki a lungfi mi paoh si cu a mi zohnak ti bantuk khan nan van thawh peng kha zong kha a herh tuk mi si kha kha Khrihfabu zong nan thawh a group te zong nan van thawh pumpak nan van thawh i caan ram cang hmasa cem ah khan mah ka update tuahnak le mah kha ka Friday zan ti Friday zan kan tuah te lai i hi karlak ah khan bantuk te kut a samh duhmi nih khan rak piak chung khawh peng kha si ko ti zong kha ka van chim ta duh. Cu vial se Pu Mawi kai lawm. Update ka nei Pu Mawi. Oh. Siseh atu kan van chim cuahmah ah khan si. I lukhat cawknak ah dollar 2000 in ka van i tel ve. Cun Sanglung zong a kan telpi caah ti si i Salai Ṭial Tling Hriphi sinin dollar 2000 a van thawh. Kha a sunglawi tuk kan kut veng ta seh. Ka peh ta lai. Atu ah Dr. Bawi nih a chim bantukin nihin ni khua hna i ai tel lomi cu Laikeng kan si lo, kinglang zong kan si lo, thinghawngpi, thinghawngpi kan si ti kha kan thinlung ah um seh law. Cun tuzan caan ah hi kan paṭhawng minung pathum hna nan kan telpinak le dollar 11,000 he nan hong chuahmi hi a hramthok te khan zahan in ka theih cang i kai lawm tuk. Vaurawng zong kan i lawm tuk. Zeicahtiah cun kan miphun chanchuah hi tluk a herh lio ah nan ti khawh chun tein nan thazaang le uh, nan thinlung dihlak in hi chanchuahnak ah bia nan i ruah i thil kha nan ser i cu nan sermi te cun miphun chanchuahnak ah nan van chuahpimi hi nan van pekmi hi a sunglawi tuk. Cucaah cun cawn awk tlak taktak nan si. Kan miphun nih le Australia kan nau le hna volleyball group nan um kan nungak pawl zong uh, cherry group e uh, tlangsam group e tiah mu a group phunphun in nan um nan group tete zong khan van cawl tuah u law hi bantuk te hin uh, miphun chanchuahnak ah van sen so ve u van chuak ve u ti zong kha uh, ka van in sawm hna. At nihin ni nan tuahmi thilri hi kha makha nan tuah lio ah nan rak i zuam lio i nan bia pawl kha cakhat te cu thin hna hong phang bantuk kawi rung lian ceu te pawl nan biachim te pawl kha hi hna hi an i hua hlah maw an i ṭhua bak te la ti awk tlak te in nan rak um sihmanhsehlaw a chungah a chungah hitihin thil a rak si ziar le kan khuapa bia cun Malaysia ah passport a ṭuh te kan i ken le palik nih in kan tlaih ah tipu a ṭuh si in kan ti le a si bak lo a sit bak si tiah kan ti hna ah khin kan Pathian a nih chuak ngai la tiah a rak ti le a ṭuh rumro kha a sit ti kan ti lio ah kan Pathian a nih chuak ngai la tiah khan a rak ti bantuk khan te makha nan rak i nan rak i ceih nan rak i ceih i thil hmun khat te ah thinlung khat te nan rak tuahmi ah nan van i cawm cuah nan van i zuam cawh lio i nan bia le nan holh kha khuaruahhar khi si atu ah hin pei thil hi a hong lang ko hi ti kha ka kei vai ah zapi zong kan lung hong piang selaw hi tluk i ai dawmi le miphun caah hmunkhat tein thinlung uh, hmunkhat te a chia ṭimi a ṭanh ṭimi nan rak si hi upat tlak hrimhrim nan si timi kha nolh ṭhan ka van duh ko. Siseh Pu Siam kai nawk kai lawm. Nan cungah kai lawm. Si. A tuzan hi a nuam. E, tuzan cu si. A nanmah pathum hi kan in ṭhutpi hna. Lai holh te cun kan in conglawmh hna kan ti ko lai cu ti. Cucu si sunglawi taktak in kanmah thiam tawk kan thiam tawk ning paoh in bia kan in ruah hna i kan in conglawmhmi hna kha si. Bia tampi sau nawnpi kan ṭhu rih lai. I caan tampi kan nei rih. Siseh la kan Pu Cungte nangmah seh biahal ding tete na van neihmi kha van hal van hal hna law cu na hal dih hna hnu in cun J nih maw hla sak lai biak pu nih dak hla sak lai ka fiang rih lo ka van i ruat lai la thawng kan thanh ṭhan te na lai. Hello, Pu Mawi ka van i lawm e. Atu kha comment ka van zoh le an pathum tein thluachuah an hal piak hna. Pathian nih an herh ning cio in thluachuah pe ko hna selaw an ti le cucu ka van i hrawm ve comment an van tuahmi te kha. I tuzan ah hiti hin kanmah hrang ah cun naihniam tete khi an lo ko nain taktak kan ti si atu lio kan miphun ah a larmi an si minthang an si i cun cu lawng si lo tuan deuh zong kan chim lengmang cio bantuk khan kan miphun ah biatak tein thinlung lei zong siseh khuaruatmi an si tikah atu ah hin Laitlang ah um hna sehlaw kan commander lawng te an si la tiah ka ruah an pathum hin. Cucaah cun an pathum tein vei ah van hal ding dang tu cu paih kong ah hin hal ding cu ka nei ṭhan hna le caan ka neih si le ka hal ṭhan te hna lai i atu tu hi cu paih kong si deuh lo tein miphun an dawt tuk ve nak te kha pakhat cio in tuan Laitlang a ummi si hna selaw commander lawng te a si ding bantuk in ka hmuh hna caah khan miphun zawn an ruahnak te le miphun an dawtnak te an biasiherh te kha pakhat cio tein kan chim ta hna selaw ti kha ka van siaherh tuk le zeicah ti si ahcun mi sawsawh an si lo kan miphun ah kan upatmi hna min nei lawng te an si caah khan mipi thazaang ca zongah khan a ṭhahnem la ti ka ruah caah khan miphun an dawtnak te le an saduhthah zawn te kha tawi tete cio min kan chim ta hna selaw ti kha atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in ka van sawm ta hna tampi kai lawm. Um, sorry, Pu Mawi, nangmah ka van in rit na si. Pakhat hnu pakhat ka van ti le in siseh, ka van in sawm vek vek hna ahcun Sanglung nangmah khawh in cun Ukling siseh cun Runglian siseh law Runglian tu kha na aw kha van fiang tawn lo le tlawmpal te na na vei kha na van naih deuh ah khan a hong fiang rua ka ti. Le aw kha te kha na na chiat kha maw van phi a ṭhat la maw si lo le van naih deuh ah dah ka ṭha a van fiang lo mi tete kha tampi um le siseh a changchang tein zaangfah tein kan chim kho u law kan van i lawm tuk hnga. Hello, ka lawm Pu Cung te pakhatnak bia na ka hal e. A poimi belte cu ka kawi le pahnih ka chimmi nih hrawm lengmang la. Anmah nih van chim ka sa. Ṭha ngai nga. E, atu kong na ka halmi te he e, ka lungthin put in ka ngakchiat tein ke he atu ka chung le zong nih an rak ngeih ve ahcun an rak theih men la. Ka ngakchiat tein ka rak chim tawnmi cu ka upat tikah CNA ralkap ka lut la ti hi ka rak chim tawnmi si. E fapa fangkhat te ka nu nih a ka ngeihmi, ka nu le ka pa nih an ka ngeihmi ka si tikah hi bia ka chim ah hin ka pi le ka nu he an rak celh tawn lo. E cucu zei ruang dah si ti cun hlan lio i CNA an dirhmun a rak chit. Uh, ei awk ngei lo le ti bantuk an rak um i mipi sinah hramhram in ei awk le ti bantuk an rak chuh hna tikah kan nu le kan pa nih mitchia tuk an rak hmuh hna i, i rak ṭih an si. Cu tikah khan CNA ka lut la, CNA ralkap ka tla la ti ka rak chim tikah hin ka nu le ka pi hi an lungthin an rak zaw in ka rak sik tawn. E, Pathian nih lam a ka hruai ni ni American ka phan. E, atu bantukin ram a buai lio ah e, ka thinlung ah mi cu tlangval sining law atu ah hin Laitlang ah ka um la ti hi ka cu ka thinlung put si. E, ka hin nan theih bantuk in ka nupi le ka fale pathum he ka si tikah a zeitik hmanh in e, caan ka pe kho lo. E, ka fale tete ngakchia tete an si tikah cawmkengtu pa an herh rih caah hin nihin ni ah hin American kumnak si ti hi e, kan hnulei zong ah pei kan rak tuah le zong ka rak chim bal cang. E, nihin ni ah minu le pa tampi nih cun i fale caah kan nung kan ti i America nih ummi nu le pa hna zong nih hin ka bia tlawmte ka vun peh deuh lai zangfah tein ngaithiam te law. America nih ummi nu le pa hna zong nih hin kan fale caah kan nung bik tiah kan i ruah cio. Cucaah cun nu le pa Laitlang i ummi nu le pa hna nih nihin ni an fale atu bantukin fimnak cawn a duh cuahmah mi le hmailei ah mifim aa chuah te dingmi kan u kan nau hna kan fale hna nihin ni ah sianginn kai kho lo le fimnak cawng kho lo in an um hi nu le pa simi nih cun nan lungfak cio la. Kawl ralkap nih hin kan miphun lawng an kan that lo, kan fale mifim a chuak dingmi tampi a kan thah piak hna te hi kan lungthin chung am seh ti ka duh. Nihin ni America nih ummi nu le pa hna nih tuak law nan fale hi sianginn kai kho lo in umter ve hna u. Nan chunmang ah nan fale he fimnak cawng kho lo dirhmun na dir hna sila nan lungthin zeitluk in dah fah lai. Kan thlentlang pi lawng an khang lo, kan inn lawng an khang lo, kan fale a fim dingmi, a ṭhangcho dingmi tampi an kan khangh piak chih hna ti rak philh hlah u. Cucaah cun nunnak a pemi an um lio ah kan tangka fangkhat pek kan sian lo ahcun minung dik tak ka si maw ti hi kan i ruah ṭhan a hau cio, pumpak cio nih. Cucaah cun nihin ni ah hin kan inn le kan lo cu an khangh. Sinain inn le lo cu thilri in seh kan ser khawh ṭhan, kan kawl khawh ṭhan, kan hmuh khawh ṭhan mi hna an si. Asinain kan nau le fimnak cawng loin caan nih a lonhmi hna minung hi kawl khawh ṭhan le ser khawh ṭhan zong an si ti lo. Mi hi a fak takmi a si. Cucaah cun nu le pa ram ṭha i ummi hna nih kan Lairam caah hin ṭap ko hna usih, kan kut sap ko hna usih ti zong kha sawm kan duh hna. Nihin ni ah hin tlangval sining law Laitlang ah meithal kaa tlaih lai, ka thih ka thih nun nun in tlun a duhmi bak ka si. Nihin ni ah hin ka fale tlah hna selaw ka tlunnak sau cang la. Hihi capo si lo, ka chim sawsawhmi zong si lo, ka thinlung ah a um taktakmi ka thinlung ne ah a caammi si. Hi cucu ram ṭha i ummi an si zongah Laitlang ummi kan nu le kan pa sin zongah thapeknak bantukin chim ka duhmi si. Nihin ni ah hin nan ngaih a chiatnak, nan lungretheihnak, nan fale nan zoh hna ah nan ngaihchiatnak, nan lungretheihnak, kan inn le kan lo a kangmi nan hmuh tikah nan lungretheihnak, nan ngaihchiatnak Pathian nih in hnem ko hna seh. Ram ṭha i ummi nan fale hna nih kan si khawh tawk in kan i dirkamh hna, kan i ṭanpi ko hna. Nan lung rak dong hlah u, nan ngaih rak chia hlah u. Ni khat khat dah teinak puan kan zarzan a phan te ko lai ti kha nihin keimah pumpak sining in i van leh le van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Sanglung atu na chim bantuk khan kan inn lo lawng si loin kan future, kan hmailei kong vialte, kan fale vialte an kan khangh chih ti bantuk kha si. Cucu a dik taktak mi si. A ṭha tuk hringhran kan i lawm taktak. Sisehlaw hika hin ukling nangmah van in sawm ko sih ve ah keimah minung nan van dih hlan tiang kha si nangmah caan van in pe ta ko sih law. Oh, ki he biachim rel thiam lo takmi ka si. A ka hmur zong a hmur thum a ka biachim rel thiam lo takmi ka si. Van ka thei thiam u la. Atu kan dothlennak ah a zei ti hmanh in um, kan tei lo hlan cu kan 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 thazaang dihlak le ti kan thinlung dihlak kan doh haumi ra ka si. Kanmah kanmah kan si khawh tawk in a zei a lam kip in kan i zuam lai ti ka van chim duhmi si. Biachim rel ka thiam lo ka thei thiam ko rak ngai thiam ko. A ṭha tuk e, a ṭha tuk, ṭha tuk. Rung Lian nangmah si ko seh no. Oh, um, uh, Sanglung nih khan uh, chim ding cu tampi van chim e. Kei ka lungchung ummi miphun ka dawtnak ning ka uh, tlawmpal te van uh, van langhter ka duh ve mi cu uh, keimah zong he Sanglung a chim bantuk khan Laitlang ahcun um ning law atu ah hin uh, CNF C, uh, le cun ka lut hrim lai, hriamnam ka tlai hrim lai, ka do ve hrim lai timi he zakhat ah zakhat he ka chim ngam. Atu mah ka zong ah hin uh, ka chim lengmang. Uh, ka sining ka dirhmun nih hin von pe kho seh law va tlun i hriamnam tlaih i um, Kawlrap ka pi va tuk he ka duh tuk ve. Na khan uh, mah ka le nu le pa he ummi kan si. Mah le ha ka nu le kei he uh, fapa lakah upa bik ka si. Chungkhar lei ah responsible uh, responsibility tampi ka ngeih ve ruang khin mah he a ka dontu thil a tam tuk ca hin uh, ka tuah kho lomi he a si. E, Sanglung nih van chim ning atu lio cun kan lai kan lai lei sining cun nan theih dih. Kan inn kan lo an kan khangh dih, an kan thah. Tuak la kan hnulei Mindat lei i an thahnak hna ning kong minung pahra an tlaih hna i lam an lam lam an hrial ter hna i mah i mah hmanh kha ngakchia pa te kum hra hmanh kha va thlah lo an va thahmi kha zeitluk dah a fah. Mah pawl te hna i kan van tuak ah hin atu kan nih tla he mi hmai ah a chuak i biachim ding he kan kan fim kan thiamnak zong nih a phan hrim lo. Mah he kanmah miphun kan dawt tuk ruangah hin kan kan tling kan tlak lo pi hin mah an tuk te hna zong ah hin kan rak telpi hna le bia kan rak chim ve nak si. Mi hmai biachim le holh rel he kai zong he kan zak e biachim holh rel he ka thiam hrim lo. Na khan kanmah tlawmpal te kan aunak thawng hin mipi tal lungtho deuh e tangka tal tlawmpal te chuak e hriamnam tal kan tlaih ko ve nak hnga ding a si ahcun tiah hin keimah he pumpak pek bang kai pek ka si ko chung ka pek ve e bia ka chim mi he a vak vai tuk lai e vun ka thei thiam ko. Atu sanglung a chim bantuk khan nan theih dih ko e kanmah hmanh nih mino kan si tangka zong kan nei lo mah bu hmanh in kan i zuam i tangka tlawmpal te kan rak ngeih kan rak ngeihmi te kan rak chuahmi he mipi nih hin rak kan theih piak hram u. Nanmah zong nih nan chawva nan ngeihmi te hi tlawmpal te si zong ah fanga fanghra fangkul si zong ah minung Lai Laimi he US ram US ram ah siseh Australia siseh a dangdang an tam tuk an um i fanga fanghra te kan chuah kan chuah ahcun kan i timhmi hi kan phan lai i atu Vaurawng nih timhmi 5 million zong he kan chuak pi hrim kho lai timi he ka van chim duhmi si ka lawm. Hello siseh law kan paṭhawng hna nan thinlung put kha nan van kan chimh le khatalei kam ahcun thinlung in mitthli zong a luang ti khawh a si. Nan thinlung put i ram nan dawtnak kan van fian dih caah khan kan i lawm tuk. Siseh Pu Mawi kai lawm ei. Eh, tha tuk. Ah, si. Mit ṭah zei kan ti lai mu ṭah si bia hmanh ṭha tein an chim khawh lo ciomi thinlung put zoh tikah uar an um taktak i kan miphun kong hi a fah lei zawn i ruah ahcun ṭah lengmang nak hi a si zungzal ko. Asinain hi hi kan tei khawh nak hnga ding caah lam kip in ṭhawn kan herh i dothlen dohthlen kan timi cu atu kan dohmi hi tei thlen khi a hau. Cu lawng ah cun atu kan dohthlennak kan dothlennak hi a tlamtlin sullam a nei dingmi si. Kan dohmi hna hi thlen hrimhrim khi a hau dothlen kan timi kha. Cucaah cun atu bantukin kan naule nih tak tein miphun le ram kong an lungfahnak an ngeihmi chaw le va an tuahsermi a zeizong za in tuzan ah mipi sinah an rak langhtermi hmuh tikah an biachim ngaih tikah thinlung a ṭhawng thazaang tampi an kan pek. Asiahcun atu cu hla kan van ngai ta lai i tuzan cu kan nu J atu cu J nih hla van sa ta lai J. A hlasak lio khan ahohmanh hi tite i aa hngilh lomi cu dantat si lai. Cawi le liam nih khiah siseh. Sanglung zong naa hngilh lai, Ukling zong, Runglian zong, Iang Iang zong kan dihlak in lu tal khi te tal i thluk ding si lai. Hello, Pu Mawi ka lawm. Uh, keimah ka sa dingmi hla cu uh, tunai te uh, U Sang Lung le um, Rung le Uk Lim nih an an chimmi bia khi ka ngaih le uh, biatak te bakin atu hi um, an chimmi bia khi ka ngaih tikah khan mah hla te hi ka van sa duhmi si ticun tulio te hi aho paoh kanmah kan tuanbia cio kan ṭial lio tuanbia roling kan ṭial lio caan si tikah khan nang le kei zei bantuk tuanbia dah kan ṭial lai timi hi kan i thim khawh caan si tikah khan mah hla te hi ka van sa ko lai nai te ah khan um, kaa chuahmi hla si i tuanbia roling timi hla si lai. For nai do. Na music chuak lo. Ce. Oh. Sorry, chika Sorry, Zoom ma va tuak hi ka philh rua. Chikkhatte. Kan sound system hi a zia tam tuk lo maw? Moi, sorry bak. Rak rem chung ko ne. Ka ka rem ta la maw? Sorry bak. Siseh, van rem van rem chung ko kan. E tuzan i a kan zohtu mipi vialte thaizan hika Vaurawng hmun i tlang au a kan au piaktu ding kha Dr. Cung Lian Hup si lai. I biatak tein Dr. Cung Lian Hup bia kha nizan ti ni chimmi bia kha a ngaimi tampi nan rak um lai nain a ngai lomi zong tampi nan um lai caah khan thaizan ah hika hmunhma special in a thinlung um ek in hika hmunhma Dr. Cung Lian Hup nih kan miphun kong ah tlang a kan aupi lai. Aho cio paoh rak chuak kho dingin rak i timtuah cio hna u. Tha cang maw, Ce? Ko ka rak No, na mute. Nga cang nga cang. Amo chuak tuk le ka sound system hi. A chuak maw? Chuak. Okay. Cun hramthawk in ka tuah ṭhan hau. Okay. Fur nai do fikfa tho. lo. Lungkua le thinpang lakah tintling caan ah Siangtho i tlin i meram kho tawn lo maw? Thaizing kan nun zei a lawh lai ti ruah a ngei lain thihnak nunnak rikar a dir na maw? Ram le miphun ca nun thapin hmaisuan rianṭuantu hna Chin nusal pasal ṭha hna Chinmi kan um chung philh awk ṭha loin nang le min tuanbia aa thil chih cang. Sunghno nu Chawnrawl lumsa te zan mang tiang man phan in pawṭam rilṭam na maw Tha di le zaangmah tuk caan ah rung in nuam Ihkhun cung ah i zau ngai tuk tawn maw Nuamthlai mai chungkhar tling tein lengṭi caan ngai tawn lai Khupci kawm rual lam ruang mang tawn lai mu Ram le miphun ca nun thabin hmaisuan rianṭuantu hna Chin sel pasal ṭha hna Chinmi kan um chung philh awk ṭha loin nan len min tuanbia aa thil chih cang. Meithang le chummi rak zoh tawnmi kan ram tu ahcun zan mangchia ko kan luan Zenkhu le pumkhu in lo kang meikhu nih kan ram te cu khu in zel dih cang maw Chimpit vansang au in kan tuar Hacaan rian mitthli he kan ram cuan ah lungle thin hi cal lo Kan ram kan khua inn le lo vialte khang piak hrawh piak in Soksam dih ko hna hmanh seh Kan ruahnak thinlung an kan hrawh kho lo Kan thazaang ṭhawnter chin tu an si Kan ruahchannak thaizing ni ceu dawh te kan phak hlan tiang Hnu kar khat hmanh pil lo in Teirial pacan cu hmai kan fawn chin lai Maw Chinmi teinak kan hmu hlan tiang Ramchung le ramleng. Thiam tuk lawmmam e aw. Ah, si. Genevieve hi Kawlram pumpi ah minthang hlasak thiam kan miphun nih kan i neih ve mi pakhat a si. Comment pawl nih mipi pawl nih J tunai ah khan Ukling le Runglian a zah pah hna le si ko lai. A mit hmai a vai a zah pah hna le si ko lai. A vai a music hna a vai mi kha a tha thir pah ko khi an ti le cu si maw? Na zeitin thlen tuzan ah hin tlangval ṭha ṭha pahnih ning kan ṭhutpi le na thinlung put. Eh, a si kho men, a si kho men. Natein khan anmah nih an an thimnak ah khan muidaw an tel kei cu muidaw ah kaa tel lo le. Anmah an duhnak ah kaa tel lo tinak si ko. Cucu Runglian zeitin te zeitin van chap chim ko. Zeitin ah kan no ka van ve deuh lo. Atu kha mipi pawl nih khan Genevieve kha Runglian le Ukling a zah pah hna le si ko lai a music zeilo a song system tha te a tuah khawh lomi kha tha thir pah ruang ah si ko lai ti kha an van ti pah lengmang le hmete. Mah kha zeitin kha na hmuh ning cucun midawh an ti mi ah khan kei an ka telh lo a ti kei kaa tel lo a ti an ka telh lo ti si lo kei kaa tel lo a ti le zeitin hla sining si cucu Ja mah kha mah leng na kha ma aw that deuh ri ma leng e aw that deuh ri che ka cun kan lo cang lai tlangval pawl cu tidan tidan ci it lo ma hla lawng te ngai than cang hau lai tlangval pawl kan ca cun mui do kan timi ka cu bonus bonus ko e ama dong cu America America rak lio kha kan hawipa hrim nih khan a dawh tuk war tuk e ma kha kan hawipa caan hrim ah ka rak chimh ve la ni hi rian ṭuan lio si ma kha kan hawipa cu ma Ukling te zeitin Je na hmuh ning Genevieve nih ka daw lo a timi ka ca a amah le mah zong a lih si ti kha ka zumhnak ca a do a do tuk a do a do that deng a Ka lawm ka lawm. Si lih a chim bal rua lo kan ti le ka dawh lo timi cu lih si tinak si ko cu. Lih chim bal ve tinak si ko. Mm. Si sa sa lung tu cu nungak pawl comment kan fial tuk a si ahcun vei ah i lai hrawng hna hna chantling hna khe tuang hna phan sual lai. Tuzan tuzan amah lawng cu khi ṭhutdan cung ai sual an i rak khal la. Na ṭih ma? Ka hawi ka hawi le ka hawi le pahnih nih a comment hna cun a kan tei tuk sual la ti in phang hoi la. Dai dai te tu nam ko seh. Ani cu patung si ma he bia he a phiak kho ngai cu ma he. Ma ca khan mi rak comment hlah seh. Cun belte in muidawh nih hin kan ka dawh an ti bal lo cu. Cun mifir nih ka fir an ti bal lo. Mah te cu siseh. A van khin tuk hoi ai. Ama si cun kei zong ka dawh ve lo tinak si. Si. Ah. Lai lei dirhmun ruah tuzan hi nungak le tlangval i len zan bantuk zongah thinlung ah chiah khawh si maw? Ka hen biak pu je yang yang nungak tha tha lawng te kan nei hna i tuzan cu. Siah cun update kan nei maw? A rak lut tharmi ngasawng van dap hnik cio. Um, si uh, keimah kha i mizaw zohnak mu. Mizaw zohnak kha si dawh an si. Ka hin Elizabeth Sung min khan zahnih Ceu Lian Maryland ummi Ceu Lian zakhat Tawk Hnin Peter Van H H I T T Phul si Tawk Hnin min rak lut mi si Peter Van Peter V H H I T le sulo ka van thei lo zakhat rak lut di ma kha tu ar van lut chap mi si si thaizan ki oh ninga zan Friday night khi ka Dr. Pari kai Facebook i kan hmuh lamam Dr. Pari kha Facebook rak lang te lai kha khan mizaw damlomi hna kongkau kha fundraising zong kan tuah pa le an konglam ka chimnak ruah nam te lai cun khi tikah khin medical team ca i nan nan thawm te zong update zong kan tuah te lai i karlak chungah khan mizaw zohnak ca i a kut samh duhmi tete nih khan mah le lungum ning cio khan rak pek khawh cio kha a van si lai ti kha ka van chim duh a van thawhmi. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha kun van ben piak ta rih ko hna sih mu a mi te cu. Lawm tuk. Siseh, atu nai Dr. Bawi a van chimmi kha van pe van chap ta ka duh ko. Zeicahtiah cun a ra laimi Friday kha emergency medical team caah kutsamh a hauh rih caah van chap ka duhmi cu atu hi Delhi ah hin kutke tuah a herhmi paohpaoh kha khika lei ah tawlreltu dingah Dr. Par I kha ṭuanvo neitu a si. Dr. Par I cu hopaoh nih nan theihmi kha si, a hmurka ngaih a nuam mi kha si, atu a ra laimi Friday night ah amah kha ka hin a rak ṭhu lai Vaurawng ah. Cun minung atu hi kha bantuk tuahto dingmi kha atu Delhi sizung ah hin atu hi pali an um pali an um i mah kha Dr. Par I lawng nih a zohkhenh ding ah khan a har tuk. Nikhat ah minung pakhat hi hmun nga hna kalpi an herh caan a um. Le kha bantuk te a si tikah Delhi i kan midam lo pawl a kalpitu a zohkhenhtu ding le holh a lehpiaktu ding India holh he Mirang holh he a thiammi nungak dawhte pakhat zong nihin chun ah khan Dr. Pari bawm dingin biakhiahnak kan nei i cucu fial cangmi a si i ningazan zongah amah zong kha a van i tel khawh lai ka zumh i cucun kha bantukin Delhi ah Dr. Pari le zohkhenhtu, a kilkawitu, umkalnak paoh i a zulkhaltu, holh lehpiaktu kha kha minung pahnih kha kha atu kan mizaw hna zohkhenhtu dingah Delhi ah ṭuanvo neitu an si. Cun Aizawl ah Dr. Saron, cun Stephen Kantat an si. Stephen Kantat hi a bawmtu pakhat kan chiahpiak i mizaw hi a bikin minung pahnih nih an zoh tinak a si. Le cucu zeicahdah fiang deuh in ka van chim ta duh ti si ahcun atu i raltuknak ruang i kutke a tlamtling ti lomi kha special in ṭha tein zohkhenh an si. Minung pakhat ah India phaisa in tingkhat le thong sawm nga kha an ke an kut bunhnak caah chiahpiak an si. Dr. Par I nih cu hlan ah cun kutke bunhnak hi thong 20 thong 30 thong 50 thong 60 man hrawng hrang bunh ding kha rak ruah a si nain kha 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 sau a nguh lo tikah anih hnuah tuah ṭhan lengmang kha a buaithlak caah a ṭhami lawlaw kha i tuah siseh ti kha a si i atu i kutke ke pakhat bunhnak caah India phaisa in tingkhat le thong 50 kha a dih. Kut pakhat bunhnak caah tingkhat le thong 50 a dih. Kha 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 atu kan mizaw hna ca i budget kan chiahpiak ning hna a si. Cun Aizawl ah hin an umnak inn hlan a si. Cun a zohkhenhtu minung pakhat thlahlawh ṭha tein pek a si i cun Steven Kantet kha tawan khan zohkhenhtu bik in charge a si. I khati khan an um i khika khan Dr. Sharon nih khika lei ah a herhmi tete zei paoh zong kha a rak kan tawlrelpi hetchet tiah a kan bawmh i cuticun atu i emergency medical team leikap i Aizawl le Delhi i kan cawlcanghnak kha a si. Ramchung lei ah mobile team an um rih. Sizung tikir sizung a um rih. Camp Victoria a um rih. Ramchung leipi zongah rianṭuannak tete kha hmun tampi ah atu i emergency medical team timi nih hin rianṭuannak kha kan nei i thlakhat ah budget a chuakmi hi a ting zaza in a si. I phaisa tam taktak kan hmannak hi atu i mizaw zohnak caah hin a bik in tampi phaisa a kal ve. Cucaah cun mipi vialte nih a ra laimi ning ani ah kut rak samh ṭhan dingin thawng kan in thanh cia ko hna. Atu hi kutke bak a tlamtling ti lomi a bul cangmi hi minung 36 an si cang raldohnak ah mu. I kha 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 ṭha te i zohkhenh kha an herh caah cu ca zong ah cun kut samh ding kha mipi thawng kan in thanh ko hna. Khrihfabu zong thawng kan in thanh chih hna. Nubu department, mission department hi zawn ah hin cun a si khawh chungin dong cat lo tein ṭha te i kan zohkhenh khawh nak hnga ding ca hna ah thazaang chuah cio ko hna su ti kha van chap chuan ka duh a ra laimi ning ani ah program nei ding kan si caah khan siseh ka lawm atu cu caan dang ah kan hon kal ṭhan lai i hika zawn ah puvan kan nau le sin ah hal na duhmi tete a um rih si ahcun halnak caan kha van seh law tu hi ri A um lem ti lo. Siseh, kai lawm. Mm, mm, mm. Si, a um lem ti lo ahcun hika hin uh, biakku hla fung kha van kan sak piak ta lo cun caan dang ah kan van kal lai. Kan caan a kal ruahmah cang caah khan. Hello, Pu Mawi, kai lawm tuk tuzing hi fungkhat lung ka sala tiah ka chim cang ko na tin. Hram hram bak in na van ka sak ta than le. Tuzing cu min zong kha palal ti kha na van i tua le poi lo ka van sak piak la. Keimah voi hnih sak dak man zin hi ka zon hin ka u Rung Lian te, ka u Sang Lung te, ka u Uk Ling te hna nih khan vun sa deuh na se ram hla tha ngang mi na. Rung Lian Rung Lian kha hla fung khat te ma kan sak piak ta ko se an ti le. Keimah le kan pathum kha kan rak team kan rak ti la group song kan in sak piak te hna le. Umoi hal mi hna cu um ve nain kei zong. Ah um ta re na hal na lai. Atu ka sang lung zong kha kan nih chung tu hlasak thiam deuh aw hla duh mi kan si ti ca khan sang lung zong hlasak thiam theo lai pauh khat la khora ta na van kan tongh piak a tha men lai ma kha. Rung Lian ka cu a khora tal cu van kan sak piak ko se an ti le kha. Music lo pawl khun in a sa kho pawl bak an se. Ta le pawl. Uk ling zong kha kei cu biachim cu ka thiam lo cu le a ti ning in kan hlasak tal cu thiam dawh si. A hmaan bak. Thiam ko la ca. Kei le uk te nih kei le uk te nih hla kan sak ahcun thaizing khi rian ṭuan ding mi kan um hna i snow tam tuk a tla lai rian kan ṭuan fawn lo kan uk dih sual lai. Siseh law, kai lawm i ka van sak ciami ka van sak ve ko la le We Are One in Chin timi ka van sak lai a phuahtu hi Salai Sui Bawi Bawi Tlung si. Ka music chuak rih lo. Si. Ai. Ka music chuak rih lo. Chikat te mu. Bawipa kutzung rem chinram fing le tlang tuhmawng thinghual par hmui le zil thli thianghlim an chennak ram tong sa le va phunpi lungdum tein an lennak chak le thlang tung vang dam in pipu Ro sung i kokek ngol ngei chinmi phun le hram fakok min chal samthlai rem le val ṭha chuak thiam an sennak ram daw leng le val lungthak zalong tein an lennak chim le hmar zatial tla in hmai nawl usih phun khat kan si hram Hmunkhat te kan si, pumkhat Lai hritlai kan si. We are one. Hmun khuate kan si. Lungkhua lai si lai kan si. We are one in Chin, zeihmanh ṭhen cheu tum hlah seh. Kan ramkulh kan miphun kilveng usih. Chin chung chuak kan si, zeitik hnu khir caan um hlah seh. Kan zumhnak kan nunphung dirkam usih. Chinkhat kan thisen lungkhat te kan si. Lungkhat ruahnak kai kan si. Chinkhat kan thisen lungkhat te kan si. Lungkhat ruahnak kai kan si. I fiang usih. I fiang usih. Kai lawm. Kha avan tuan ah khan zeicahdah ka sakter ti cun tuan ah khan donnak a si caah khan comment kha kan fial hna lo e. Ukling seh biakku hlasak na van zoh ah khan na mithmai kha chia thluahmah in ka thei i zeitin kha na um tuning. Ah, amen lo, amen lo. Me o tha pei. Biakku zong a hlasak ka ngai pa lengmang te atu zan a tha chin chin bang ka ti. Ah, a tha tuk tha tuk. A mui le a dawh. Hmm. Te ngan deuh rua. Mui mui dawh na timi chungah khan aa tel ko te. An pathum te ni tel ko. A Genevieve siseh, Biakku siseh, Yang Yang seh an pathum te ni tel di ko mui dawh mui dawh ahcun. Hmm. Si Rung seh nangmah te Biakku hlasak hi zei bantuk dah? Tluk wa that cu kei cu mah hla ka sak ter hna seh a sang tuk a kulh bang ka kul le. A tha tuk a mit ram a mit man hrim ka war tuk kuat nga cun user rak ka kua kho hama a mit man hrim ke. Amah i hal ko kha. Amah cung amah amah lak hal te hau le. Si, amit hman kong kha cu nawl kan nei lo la. Sang lu nang tel hla na ngai ah hin atu Ka mit hman te pawl cu a hmai cheukhat lawng ah chia la. An an aw hi aa dang cio. Genevieve aw zong yang yang biakku an aw kal aa dang cio le nang kha hla duh deuh mi na si tikah zeiti bantuk biakku van comment ve hnik. Si, uh, hla ka duh ka ti tikah khin vai phundang pin nan ruah kho men. E, kei ka chung le hi uh, ka pa le chung hi unau pahlei khat chuak an si le unau pahlei khat chuak ah hin uh, unau pa tarual pariat hi solfa an thiam viar. Hi Pathian mm. chuak ngai. Cun kei zong hi Pathian nih a ka dawt i Malaysia ah 2014 in US ka rat tiang 2016 tiang hla hruai ka si. I hla hi ka uar cun hlasak ngaih he aw ṭha si he ka duh bak mi ah aa tel nain Pathian nih aw ṭha si ding ah ka siam lo. Sinain hla cu ka uar, hla cu ka thei, cun hla ngaih ka huam, hla ka duh. I minung hi kan aw ṭhatnak aa dang cio. I Genevieve aw khi ka uar khunnak cu a aw a thiang, a tliang. Lai Lai holh hmanh ṭha tein chim thiam lomi mah tluk Lai hla sak i tliang tein biafang khek tein a sak khawh khi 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 Pathian pekmi talents pakhat a si i amah nih ai zuamnak thawng zong a si ti kha ka hmuh. Cun biakku zong hi a holh ah hin ke aw ṭha ding khi cu a keng a lo lo cun Laimi nih cun aw ṭha hi an mui aa dawh lo in ti anih hin a mui nih la dawh a aw nih la ṭha miphun le an daw e ti khin si le an dihlak an pathum hin an aw a ṭhat dan te khi ai dang sinain an aw cu ṭha dih an pathum ning in ti kha van chim ka duh. Chim nan duhmi um maw nungak pawl? Kan i lawm tuk. Siseh. Pu Cung te seher i hal na duhmi te cu van hal ta duak hna law. Hello, siseh Pu Mawi a tlai pah cang ko na. Anmah pathum hi atu lio kan miphun ahcun paih kong ah minthang bik zong an si. Cun anmah pathum kut ah hin a um ti tluk hin ka ruah i a liam ciami kum li nga lio ah khan paih hi kan miphun ah kan i buaipi ngai i biatak tein a uar zong kan uar. Asinain caan zeimawzat ah khan a hung tla deuh bantuk khin a hung um i kan thinlung ah. Cucu anmah pathum hi paih zong ah cun champion lawng te an si. Anmah pathum zong atu bantuk i lungkhat hmunkhat te ah rianṭuanṭi an si tikah hin zei ruang ah dah mi thinlung ah hin tlawmte a tla deuhmi keimah thinlung ah a si caah khan maw ka hal duhmi hna cu a tla deuhmi a hung lo tikah zei ruang ah dah a si timi pakhat. Cun hmailei ah hin teh anmah pathum ah biapi bik bantuk ah khan ka ruah ko hna caah khan kan miphun nih atu bantuk i lentecelhnak zaangcelh zuamnak kan neih khawhmi paih hi ṭhangcho seh ti an duhmi zeitindah kan tuah ah ṭhancho lai ti bantuk an saduhthahmi te khi tawifiang nawn tein an pathum tein van kan let hna selaw te cu anmah pathum ka hmuh hna hin a biapi tuk rua ti khan ka ruah le paih kong te ah khan cute cu ka van hal duh hna le si. Pakhat pakhat in an van ka leh kha cu ṭha tuk hnga kai lo. Rung Lian nih van chim hmasa seh. Aw mah zawn te he na biahalnak hi ka uar tuk mah he keimah zong he kan Lai paih hi a rak ṭhangcho a rak ṭhangcho ngai nain tu hi kan vun zoh ṭhan ah hin a ṭum lei tluk he kan phan lei cang tein keimah zong ning ka vun hmuh ve. A ruang cu paih kan paih tuahmi hi a tam tuk e state US cu a ngan tuk e state pakhat cio ah a hin paih kan tuah hna e mah kha kum khat ah khan champion khi kan ti lai cu mu champion khi tam tuk an chuak e mah ruang ah hin kan paih zong a sung ang lawi lo e paih kan tuah tam tuk ruang zong ah hin kan paih zong hi a zoh nuam ti lo tiang ka ruah a thun bia khin kan paih ṭhanchonak ding ah cun federation he pakhat lawng um pakhat lawng um hau ka tiah ka ruah a thun bia WPC si zong ah North America paih si zong ah mu zei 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 mi mi zei paoh nan va tuah khin anmah lawng kha tuah mi kha si hna seh law mah khan a pai mi paoh kha mah a paih tuah khan a pai si law mah khan kan paih khi ṭhangcho lai. Cun a pahnihnak ah atu a pai mi hi lolo se a pai mi kan ti lai cu mu kanmah Laimi lawng kan si kan paih he a ṭhangcho tuk lo ke keimah ka hei ruahnak ka hei duh ning ahcun Lai paih si ko zong khin mu ramdang mi he cohlang hna si law ramdang mi he i pai ve hna seh law ramdang mi le Laimi zong he pai si law pawcawmnak kei ka saduhthah cu Lai Lai kan Lai paih he kan hmailei kan nau le kan nau le ca kan ti lai cu mu hmailei kan nau le ca khin pawcawmnak khim bak han i chuak sia law pawcawmnak tiang ah hin chuak seh na timi hi ka duhmi si. Kanmah Laimi chung lawng in kan i peih i Laimi lawng nih peih kan tuah ahcun pawcawmnak te tiang e vai chuah ti va kalpi ding ah hin a har ngai. E um, mah ca khin keimah ka duh ning cun ramdang mi zong he rak ka pai ve hna seh law ramdang mi zong nih khan rak zoh ve hna seh law mah kan pawcawmnak tak kan i chuah lai i a pai mi zong ṭha tein kan i zuam lai peih lawng khan kan focus lai i cun bia cun kan nih te hna cu rian kan ṭuan cun hleng ah training kan tuah rih mah hleng khan kan i pai rih i mah khi kanmah ca zong ah a fak tuk i hmailei ahcun a paimi bak nih khan a pai an i paw cawm khimnak an i an i cawm kho ahcun paih lawng bak khan focus lai i kan lai paih zong a nuam tuk lai timi kha keimah ka ruahnak cu si. Uk ling te nangmah seh. Ah, mah ka koi rong nih kha van chim pa di ko ah keimah te pakhat pakhat te ka van bet duh ve mi cu pei a tam tuk ruang ah na ko pei a ṭhancho lo na a ruang bik cu kan pei a tam tuk ah kum khat ah voi thum voi li hna kan i pai cu ma khan aa pai mi kha le aa pai cia peng kan si cu atu ah ka sang lung tu ah koi rong ma cun keimah cun biak mun sang ti hrawng le mang ce lian aa pai cia peng kan si hoda aa tei hoda aa tei lo ti ka aa thei pa di makin kum khat a si khawh khin ding kum khat ah voi khat hrawng hna te kan tuah piak kho nga sela kan zapi te paih khawh ding khan voi kum khat ah voi khat kan tuah piak nga sela za ma khin a thangcho nga te ka ruah mi zong nih khin an zoh duh hnga cun laksawng zong tam deuh kan ser piak nga sela an si kanmah Chin National Day kanmah miphun ni tu ah khin cun kan umnak state cio pei kan tuah kha ta tha ko tiah ka ruah ma cun amah khi lo paoh kha ca kum khat ah voi khat lawng bak kan tuah piak nga sela ka state pakhat khat ah kan zapi te kai kho si la ma kan mipi zong nih kan zoh duh bik men hnga ti ka ruah ma kan pei a tam tuk ruang kan pei a thangcho lo a tum chuk le pan tiah ke zong ka hmuh ve ma kha. Hmm. Se nan hmuh ning van i khat ko cu si. Sanglung nih a hnu bik van khar seh law zeitin thlah na hmuh ve ning na ruah ning. Okay, Pu Moi mai ka chim dih in hin caan um ti la ma? Caan dang biachimnak caan um ti la ma? Um tuk ti ai lo na siaherhmi van peh chih law law ko. Okay. Eh, pei he tunai Pu Cung te nih kan halmi kha 2013 hrawng 14, 15 tiang hi cu pei zoh kha a rak nuam bak YouTube i rak zoh chin hmanh kha a nuam tuk. Asinain pei tuahtu nih hin pei ṭhangcho seh timi lungthin put in pei tuah loin hi peihnak hin zeitluk dah tangka ka miak khawh lai ti business bantukin an kalpi le peih hi a fui for. Macun hlan lio i rak peih tawn ning kha design an van thlen deuh tikah khan kamkhat lei cun pangan pi peih le pahme te peih zong khi a zoh a nuamh ngai caan um cu mu. Sinain atu cu a nganmi le a nganmi, a hmemi le a hmemi ti bantukin an kan ṭhen dih tikah khan khi peih khi zoh nuamh hnga tluk khin a nuam rua lo tin ka ruah. Mah cun atu nai an chim cia bantukin peih hi business bantuk in an kalpi tikah a duhmi paoh nih an tuah. Le kum khat chungah voi nga voi ruk peih a um i champion pali panga paruk kan chuah tikah khin zohtu mipi caah hin peih kan i. Cucaah cun peih a tuahtu hna zong nih hin vai ke tuah ding a si ti hrawng lawng in kan tuah le kan peih hi ṭhangcho seh timi lungthin duhnak tak he peih kan tuah rua lo ti kha kei nih ka hmuh dan cu si. E mah cu question ah ka van leh duhmi sila a donghnak biachim bantuk in ral atu i ralram ah ummi meithal aa tlaihmi ka miphun hawi hna, ka unau hna sinah biacah pakhat te ka duhmi um i cucu a donghnak bantukin keimah ka donghnak bantukin ka vun chim lai. Biatak do in bia ka chim ah hin kei hi a thin harmi ka lo tawn biachim hi thiam lo le ka biachim khi a ngaih a nuamh lo ka aw a ro tuk sual ahcun ka ngaithiam te ti kha i vun chim ka duh. Nihin ni ah ka miphun hawi hna, ka u ka nau hna, ka hawile tampi keimah he siang rak kai ṭimi ka hawile tampi hna fimnak cawng kho loin ral ruangah uknak ṭhalo ruangah meithal an tlai nan tlai hna i kan miphun kan lai hritlai hna ramtang ah harsatnak tuar in khim le khah in ei awk ngei loin nan um i ral nan tu. Hi lio caan ah hin ka lungthin ah um ngaimi cu Pathian philh sual hlah usih ti hi tuzan ah ca kan duh hna. Hi ral kan tuk tikah Pathian kan philh sual ahcun zeitihmanh in kan lei ah teinak um kho lo. Cucaah cun kuan kan neih lo, zen kan neih lo hi a biapi. Asinain cun nakin a biapi deuhmi cu Pathian kan lei ah a ṭan hi cun nakin a biapi deuh. David nih Goliath a tei khawhnak kha lungtikep pakhat le chai pakhat te si. Kan neihmi thilri ah hin Pathian nih a kan ṭanpi thluachuah a kan pek ahcun teinak kan hmuh khawh ko. Cucaah cun nihin ni ah hin ka dawtmi ka miphun hawi hna, meithal aa tlaih i ral a tumi hna, nihin ni ah hin Pathian bia tu i tlaih hna usih law Pathian bia hin i kham hna usih law Pathian bia tlaih buin raltu hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nan re a thei, nan tha a ba, nan or nih a duhmi nuamhnak zu le sa he Pathian bia Pathian hnu chit in ral kan tei ahcun nihin ni ah hin kan miphun ralkap mipi tampi nan nunnak a dih kho. Cucaah cun nihin ni ah hin chim ka duhmi cu ral tuknak caan hi sau ko lai. Sihmanhsehlaw teinak kan hmuh tik le luatnak kan hmuh tik i inn i nan rak kir tikah hin lunglawmhnak mitthli lawng tla seh ti hi ka duhmi si. Bau lo tein ahohmanh nu le pa nih hlammi le mitfak in cuanhmi le kawlmi le nanmah zun ngeih i mitthli he tla hlah seh ti hi ka duh. Cucaah cun kan nunnak pakhat te nan neihmi nan pek sianmi hi upatnak sang bik kan pek hna. Nan nunnak hi humhim khawh zong rak i zuam u. Pathian tlaih bu tein ral rak tu u law Lairam i kan inn kan lo nan rak kir tikah hin nu le pa nih hlammi zun ngeihnak mitthli tla chih loin lunglawmhnak mitthli lawng tla seh ti hi sawm kan duh hna i nawl kan duh fawn hna. Cucaah cun ral kan tuknak ah fimkhur tein um hna usih law Pathian bia i tlaih in Pathian sinah thlacam bu tein Hawi hlan ral nan rak tuknak le nan kal lai i nan thlacamnak tete Facebook nan rak phawt kan hmuh tikah hin kan thinlung a dam i kan i lawm. Cu bantukin hmailei nan kar hlannak ding zongah Pathian rak i tlaih u law vawlei nuamhnak kan duhmi zu palang tlaih si loin Pathian tlaih bu te le Pathian theih bu tein kan ral hi do hna usih ti hi sawm kan duh hna. Teinak puan kan zal tikah kan hawi le bau lo tein tling tein hmuh ṭhan kan i duh hna. Pathian nih nu hmang hna seh, dam tein teinak kan hmuh ni ah dam tein i tong ṭhan hna usih ti kha i vun chim ka duh. Cun tangka thazaang in a petu nu le pa, u le nau vialte hna le Laitlang ummi vialte hna zong ka chim cia bantukin minung nih kanmah le khap tawk cio sining kan nei. Kan inn a ṭhat dong a chiat zongah kanmah caah cun kan inn a ṭha bik. Keimah zong ka sining tlawmte he van chim ka duhmi cu kan nu he a hmeimi kan si. 2001 in ka nu Thantlang ah a hmei i inn le lo lo in kum thong hnih hlei kua tiang a vak vai. Mi inn tang hlan chong min khua sa kan si. Pathian nih a ka dawt le 2019 ah inn kan sak. 2020 ah an lut le 2022 ah ralkap nih kan khangh piak. Minung sinah cun kan ngaihchia sihmanhsehlaw kan nu sinah ka chimmi cu nihin ni ah hin kan inn a him zong ah hin i lawmh ngam ding kan si lo ti kha ka chimmi si. Kan inn hi him selaw kan i lawm lai lo, kan ning lam a zak lai. Cucaah cun kan tuah khawhmi zeihmanh um lo, kan inn le kan lo tal cu kang rih ko seh, na ngaihchia hlah, kan kawl ṭhan te la, kan hmuh ṭhan te la, ti hi ka chimmi si. Ka chim cia bantukin inn le lo cu kan ser khawh ṭhan. Sinain ralkap kan ralkap hna nan nunnak pakhat te hi hmuh khawh ṭhan le ser khawh ṭhan lak khawh ṭhan si ti lo. Cucaah cun nan nunnak te hi Pathian nih an rak humhak hna seh, nanmah zong fimkhur tein rak um u law Pathian thei bu tein Pathian hngal bu tein ral rak kan tuk piak law teinak rak kan hmuh piak hram u. Inn nan rak tlun tikah tling tein hmuh kan i duh hna, kan i hngahhlang hna ti kha van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Sang lo ṭha tuk. Siseh, hika hin tuzan hi dongh lei ah van kal ko cang si law, Rung Lian nangmah seh ramchung lei ah ral do cuahmah mi hna sinah biacah na duhmi tete sin van chim ve ta law. Si ka lawm tuk. Ka biacah dingmi vialte ka lungchung mi vialte khi Sanglung nih tampi van chim e. Kei tlawmpal te ka van chim duhmi cu atu lio kan Kawlram sining cu nan theih dih. Nu le pa nih fapa fanu hmuh duh hmuh duh hmanh ah a hmuh kho lomi kan Kawl ralkap nih an thah hna mi kan u kan nau mahpi lakah kannih Pathian nih thluachuah an kan pek ramdang ramdang hna kan phanhter i ramdang hna kan um i hnangam te le hnathiang tein ramdang te hna kan um kan um kan um i kan tangka te hna kan chawva te hna kan chuah siang lo kan sian rih lo ahcun Laimi kan sinak he question bia kan hal rih a hau. Mah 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 dirhmun a dirmi lakah hin nang le kei nih phaisa tlawmpal te hmanh kan chuah siang lo ahcun Laimi ka si ti hmanh he a ti ngammi minung kan si lo. Mah ca cun Laimi ka u ka nau vialte nan dihlak kan ngaihchit zei va si tam kan ngaih zong tlawmte kan ngaih si zongah tlawmpal te cio he rak chuah si law Lai Lai lei ummi kan u kan nau kan ram kan miphun an i ven an i ven khawh nakhnga kan tangka kan chawva kan neihmi he tlawmpal kan neihmi cio rak chuahpi hrim hna si timi he tlawmpal te ka van chim duhmi si. Lai lei ral domi kan u kan nau vialte nan tha rak chia hlah u. Maka langhla nan thla kan in campiak hna i nang nang kong nan tuar nan innak he kan pilh hrim lo nan u nan nau nih tim he tlawmpal te biak van cha duh si ka lawm. Tha tuk kan i lawm tuk Rolian. Ukling nangmah caan siseh van i peh thluahmah ko sih. Mipi ca kha van chim dih cang ko a kam kan ralkap kha yo van cha ta du ve han zeitik hmanh ah nan lung rak dong hlah u. Ramleng in nan unau pawl nih kan thinlung dihlak le kan ruahnak dihlak in kan in kan in dirkamh zungzal ko hna ti ka biacah dah kan duh hna. Tampi ka lawm. Tha tuk kan i lawm taktak. Siahcun donghnak lei ah kan kal ko cang lai i Dr. Bawi nangmah nih donghnak na kan tuah piak lai tuzan. Ngai siseh kai lawm. Cia tuzan kan caan hmanmi cu a sunglawi tuk hi kan bia kan tui cun kan program kha khan kan thinlung kan pek dih i kan lung a van um ngai ti a fiang i voidang bantuk fundraising lei kan i vaurawng team hi fund lei kha biapi cem ah a aupi mi kan si i tuzan cu kan fundraising zong nan mah nih khan zalak khan nan van chuahpi fawn le Cun hika hin pumrua in muisam in lungput in miphun nan kan dirkamh taktak. Cun hmailei ca zongah future tampi na kan pek i kan fa kan nau le hna nih nan keneh hi zulh awk a tlak. Cun a zulh zong nan zulh cuahmah hna. I a ṭhawng ṭha deuhmi pumrua ṭha deuhmi cun paih ka cawng ve la, paih kai pai ve la a ti te an um. Ka keimah zong ka theih hna. Kha ti khan aw paih hi kan kan lai kan Chinmi sport pakhat ah khan a van cang sport spirit timi mu hi nan kalpi nan dirpi i atu nan chim bantuk khan hmailei ah pehtlai deuh tein ningcang deuh tein kal khawh nak hnga ding ah khan nanmah pawl lila khan nan biapi tuk hi tu nan chimmi cio kha kha paih khuakhang laireltu zong nih khan an rak theih zong a biapi kha hmailei ah kan miphun dihlak in hi nih hin paih nih hin thinlung tampi zong a remh lungput tampi a remh cucun pumrua zong a remh ngandamnak zong a si fawn cucun atu nan chimmi ban nan chim bantuk khan nan biata nan chim bantuk khan khi din le ei le zeimaw khi a si lo si lo mi le thazaang a pialral mi pawl vialte zong kha nan nanmah nih ka example taktak in atu ah dinfelnak le nun thianhlimnak in paih kha tu nan kalpi tikah hin hin tam tuk khi i chimh i cawnpiaknak nih a tlinh lomi pawl khi nanmah nih khan practical nan kalpi mi hi a sunglawi tuk mi si. Kan i lawm taktak. A sunglawi tuk mi Pathian rian zong si miphun rian zong si nan kemh chih. Kan i lawm taktak nan lungput in atu miphun nan dirkamnak miphun ca i atu ah ral a do cuahmah mi ralram ummi hna thazaang na peknak bia zong nih thazaang tampi rak pek chinchin hna lai. Ka ruahchannak kan nei. Kan i lawm taktak tuzan kan caan hmanmi a sunglawi tuk. A hleicin hika dollar 10,000 nan rak kan pekmi miphun ca nan pekmi vaurong hmangin miphun nih herh tuk lio ah herh tuk lio i herhmi i pek hi a sunglawi cemmi dawtnak ah a sang cemmi si ko. I kan herh deuh ti lo hnu ah khan cun dawtnak hi a ṭan phu zong khi a va niam deuh tawn i atu tluk in kan miphun nih a kan herh hi a um bal lo le cu lio thengteng te ah tu bantukin nan chawva nan hmuhmi nan neih chun a si ko lai nan pek dihmi cungah hin kan i lawm taktak a sunglawi tuk. A donghnak kut biang ṭhan ta ko hna usih sunglawi tuk ai mu. Kan i lawm taktak. Si hi vial tu zan kan caan hmannak si ko lai i tuanbia pakhat ah a cang lai. Hi kanmah website zong ah kan tar te lai i hika Vaurong website kha tu kan van tuah cuahmah i publish kan tuah diangmang cang kha khan a tang te lai. Kan va zoh ṭhan khawh lengmang si te lai. Kan i lawm tuk tuzan kan caan hmannak cu vial si ko lai. Rak kan zohtu rak kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Thazaang kan petu chawva rak kan pemi nan dihlak cung kan i lawm tuk. Kanmah Vaurong team zong kan hlasa pawl kan nungak pawl nan cung zong kan i lawm tuk. Tu vial cu kan caan hmannak tuzan si seh law thazaang nih dam le lawm tin ton ṭhan khawh kan zuam te hna lai. Donghnak ah kan kan za chan hna si law mu ramchung rang nan dihlak tein donghnak ah bye bye mangṭha. Mangṭha hna lo thaizan kan i tong ṭhan hna lai.